the Underlord there. The Medusa to me feels like Liquid have to play everything right. Otherwise, Yatora will just 1v9 the game. Because Disruptor, Kotal, Ember, they will be so active on the map that Liquid has to react for a long time. Like, this is the draft that whatever carry you pick for Spirit, he will have free access to decide, am I joining a fight or not? And that's the scariest, type of game for Yatora to be in. Yeah, I mean, I really like this situation. Is it going to be PA or is Yatora going to cook? Those are our two options, essentially. Like, PA is the obvious choice here. Or maybe he has one of those heroes he's been practicing a bit that we haven't been able to see. They banned PA themselves, so he's cooking right now. They banned PA themselves, he's cooking right now. Abundant carry. No. Page out of Nightfall's book on that, but good versus I don't really enjoy it versus TB too much, but they're kind of calling the bluff here. I don't think it even matters about like the carry v carry, right? We've already said how Underlord helps against Terrorblade if you keep the farm up. Ember can as well. Yeah. Now you throw an Abaddon, you disjoint the Beastmaster Raw, or you save from anything Willow based, right? It's like the Abaddon, just pushing the rest of your team forward. Because I honestly I like it. My concern now for Liquid is, do they actually have enough damage when Spirit comes online? The healing from Kotal, the disengage and re-entry to a fight from Ember. Two choices, I think, here. Okay. It's either, I think they pick a Doom or something in the offlane and just Doom the Baden, and he just dies. Yep, no, I like that, yeah. Or you try to punish this Ember mid. Who will win? Yeah, we saw Navi Jr. pick up a Doom carry earlier today. Yo. No, I wouldn't Doom off. No, tight look can be Lucia. You went in a shop with me. So you're not moving. You went in a shop with me. But they're going to go another offlaner. So we're still going to see the Beast mid, and people really love this bad hero. Yeah, it's actually crazy. I don't think I've especially ever versus seen... like, what does Brew do against a Baden? Isn't the shield like incredibly good for? We just said like we think Liquid has damage problems and that they might want to get a little bit more into the mix, and it's like Brewmaster does not do quick damage. It's you better Radiance, you send your pandas around, you control, you set other people up, and Nisha has to pop up from mid lane, and then Nikkei just needs to find such incredible farm to create these the natural Terrorblade moments of he hits Lysandra, the Met, like he needs one of those, but play really good with their draft to win this one. Separate. Okay. The more I hate Liquid's draft, the more they win. That has been a trend. So they're on par to winning this game. Yeah. Like everything, like if you look at it logically, there's lots of holes in it. And guys. These small moments that games where takes over the game. This, for whatever reason, Saberlight will get a couple kills. Brewmaster, now Mickey gets a clutch Sunder, as you mentioned, and then the game's just over. So they have the tools to win the game, but I don't think they have a better draft. Richard, yes, I'm here with how are you feeling this draft went? Okay, Latin. You got the better of them? I think draft went nicely. Ever go now, go challenge it like any hold it, then show me minute, the down way. Into each other, so it leads to nicer games. So I'm kind of excited. So this last pick, Brewmaster, actually hasn't had a very good win rate at this event. So can you explain why you've picked it up and why do you think people have been misusing it? Win rate, I don't think matters much to me because I'm basing our picks based on how we feel about it. And the reason why I because we weren't sure how we're going to put the course necessarily until we saw their last pick, because we could flex all of them, and then we felt like Brew was kind of nice for our team fights to finish out our drafts. That's the only reason why. Excellent stuff, Jabs. Yeah, so hope that works out for you. And of course, you're here by yourself, aren't you? There's no other coaches around this time. Are you having to like double or triple up the workload compared to normal? Yeah. That sucks. Okay, let's go. All right, thank you very much, Jabs. We'll send it over to BiG and Lacoste for game number 1. But man, let's go, no? Focus, man. Let's go to work. I need that. Nisha ne jo mega Amber ne. Amber no favorite. Let's mà đã đó đi con này. Rồi Amber thì Navi Junior tất nhiên nó rồi giải quyết qua Amber nó. Game 1 game 2မှာဒီကောင် Amber တကယ်တော်တော်ကြီးကိုမိုက်တဲ့ performance တွေပြခဲ့တယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ Nisha ရဲ့ B Master နဲ့
အဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့တိုင်းနဲ့တွေကိုဘယ်တော့မှကြိုက်မှာမဟုတ်ဘူး။ဘာလို့မင်းဟီးရိုးမဟုတ်တဲ့မင်းဟီးရိုးတွေကိုလုံးဝလက်မခံပေးနိုင်ဘူးဗျာ။ကြီးကြီးပြောကုန်အဲ့တော့နီရှာရဲ့ Mr. Back အဲ့တော့မင်းမှာကျွန်တော် Dexia နဲ့အဲ့တော့အဲ့ lane state ကဟို Dexia တွေပါရေးဆိုရင်အဆင်ပြေမှာမဟုတ်ဘူးလို့ပြောတာ။အဲ့မှာ Dexia တို့ပြီးရင်အဲ့ B Master တို့အဲ့ mid တွေကိုလုံးဝမကြိုက်ဘူးနော်။ကျွန်တော်တို့မင်းမလာတဲ့ 1v1 နီရှာကျွန်တော်ငှက်1နှစ်ကောင်နဲ့ကျွန်တော်လိုက်ပြီးတော့ပြစ်ထားတယ်အဲ့ lane state ကတော့တာမယ်ထင်တာပဲဘာလို့လဲ1နှစ်ကောင် damage နဲ့အဲ့တော့ lesson deny လောက်ကြတာတော်တော်လေး okay လိမ့်မယ်အဲ့တော့တစ်ဖက်မှာလည်းကျွန်တော်ဒါ mid push ကနဲ့ insanya နှစ်ယောက်ကတော့ဒီတိုင်းပဲညှိနေပါတော့အဲ့တော့တောက်လျှောက်ပဲဘိုးကြီးလိုက်ပြင်းချက်တွေ first blood အဲ့တော့ Mickey အဲ့တော့အောက်မှာကျွန်တော်ဒါ mid push ကိုရတာဗောနော် mid push ကအောက်ကြီးထွက်လာဟလား destroyer နဲ့ပေါ်မှာ keeper abandon နဲ့အဲ့တော့ mid push ကဒီပွဲနဲ့ rotate တော့ဘောသူလေးမဲ့ဆိုတာပါအဲ့တော့ power save မှုကြီးပိတ်တယ်တော့ power save မှုကြီးကမမိုက်ဘူးမီးလက်လောက်ဟောမီးလောင်အေးစေးဒီညတော့တကယ်အေးချင်းပွဲကတ်ကမညဟောတော့ဘာပြဿနာမှမရှိဘူးမီးလက်လာမယ်အဲကွန်းလည်းရမယ်ပွဲလည်းကောင်းတယ်အဲ့ဒီပွဲပြီးသွားရင် Perivision နဲ့အဲ့တော့နောက်တစ်ပွဲကPerivision against Ura နော် Uraတယ်လို့တော့ပြောမယ်လေကျွန်တော်အော် Colors ထိန်းတော့ထိန်းနိုင်ပဲ Mickey ကျွန်တော် Manama Force နဲ့ကျွန်တော် live ပြီးတော့ပြစ်ထားတယ်အဲ့တော့ Insanya အကြည့်ပတ်တော့မှကျွန်တော်ဓာတ်ပြစ်ပြီးတော့ push ကတွေးတန်းလန်းနဲ့ကျွန်တော်ရှောက်ပြေးနေပေါ့နော်အဲ့တော့တယောက်တစ်ချက်အဲ့တော့ push ကလည်းဗာပြန်လုပ်မယ်ဘာလို့စရာမရှိဒီဘက်မှာ Insanya ကကျတော့ကျွန်တော်တန်ကိုနေပေါ့နော်ဟိုကသွေးပလင်းနေအဲ့တော့ push ကပြန်ပြီးတော့ဖြဲဦးမှာပဲဒီကတော့သူတို့ region ဝါပဲ region ကိုဝါရင်ပြီးသွားလိမ့်မယ် region များတဲ့ကောင်နိုင်ပါအဲ့နိုင်တဲ့ငါတို့ top 3ရောက်ပြီပေါ့နော်အဲ့ top 3ဆိုတော့တော်တော်လေးအဆင်ပြေသွားပြီပြောလို့ရတယ်ဗျ top 3อ่ะအဲ့တော့အောက်မှာ silver line နဲ့ boxy နဲ့ကြတော့ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော် Yatoro ရဲ့ abandon Yatoro abandon ကတော်တော်တိတ်မတွေ့ဘူးပေါ့နော်ဒါဒီပွဲမှာကျွန်တော်ပထမဆုံးမြင်ဘူးလို့ပြောလို့ရတယ်ဗျအဲ့တော့ Mickey ကအဲ့တော့ဒီဘက်မှာကျွန်တော် power trade ပဲပြန်ပြီးတော့ထည့်မယ် power trade နဲ့တော့ fair complaint တယ်ပေါ့နော်သူချက်ကူချပဲချရအောင်ဒီလောဆိုတော့ Nishai နဲ့ high ground တက်ပေးရတယ်အဲ့တော့ကိုရသလောက်ပဲဒါ damage လိုက်ပေးရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ side of his ပိုင်းပုံနာရ Nishai နဲ့10လောက်ကြီးတာမနေဘူးလေမနေ့ကဒီထက်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေမယ်ထင်ခဲ့တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ okay မနေဘူးပြအဲ့တော့အောက်မှာလဲကျွန်တော်ဒါဘာလို့ကြောင့်တော့ glaze ပြန်ခေါ်ပေးရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒါ reflection ဘာညာရိုက်ပြီးတော့ colors ဂျောင်းသွားပြီဟုတ်တယ်နော်အဲ့ all damage ထွက်ချက်အဲ့တော့ AC ပဲကြည့်ကြမလား AC 咚咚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 အဲ့တော့လောကိုကျွန်တော်လိုက်ပြီးတော့နီရှာပြင်းတာပဲအဲ့တော့မင်းမှာကျွန်တော်25အောင်အဲ့တော့တော်တော်မွတ်နေတာလားလက်ဆက်ကောင်ပဲစားရသေးတယ်ပြောပါတယ်အဲ့ဒီဘိုးနှစ်ကောင်နဲ့ကျွန်တော်လက်စစ်ရှင်စားဖို့ဆိုတော့တော့မလွယ်ဘူးပြအဲ့တော့နောက်ဓာတ်ပြစ်တယ်လွဲတယ်အဲ့တော့ mi push ကနောက်ကိုကျွန်တော် insanya လိုက်ပြီးတော့ဖြဲနောက် glance ပြန်ပြီးတော့ပို့လိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အောက်မှာကျွန်တော် manama force အဲ့တော့ပေးရတယ်နောက်ကကျွန်တော် pit ချဖို့အတွက် pit နဲ့ပြန်ထိန်းတယ်နောက် firestone တွေအောက်မှာကျွန်တော် Mickey Thunder Club အေးနောက်တစ်ချက် Thunder Strike ထက်ရိုက်ပြီးတော့ဖြောင်း Mickey show သွားပြီအေးcolors ကဘာမှဖြစ်တော့ဘူးနော်
啊 ，Korea ပြန်တက်လို့ရအေးအဲ့ဘာကြိုက်ကြလဲဒီနေ့ညလူတွေဥရောပွဲမှာငါနဲ့ကြည့်တယ်ဖြစ်တယ်ဥရောပွဲကြရင်လူစီကျတော့တယ် push ကတက်သွားပြီဒီပွဲဆိုလူသိမရှိဘူးရှိကျတော့တယ်နော် raw အဲ့တော့လောတယောက်ကတော့ကျွန်တော် fist တွေပိုင်းပြီးသွားပြီအဲ့တော့နောက်ဆုံး Nisha double kick ဆက်တယ်ပဲကြီးရအဲ့တော့အောက်မှာ colors down ပါရပွဲရတက်လိုက်တာအဲ့ liquid နေလည်းကျွန်တော်9မိနစ်မှာ9កောင်ပေါ့နော်အဲ့တော့ make it 3200နဲ့အဲ့တော့သူဒီ network rate နဲ့ကောင်းရလောတယ်ခဏ pause ကြတယ်သူတို့လည်းလက်အဲ့ PG ကနှေးတိုင်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီနေ့လည်းထပ်ဖြစ်ပြန်အဲ့တော့ဒီနေ့ညဒီပွဲတွေကတော်တော်ကောင်းတယ်အခု liquid နဲ့ spirit ပြီးသွားရင်ငါတို့ဆရာကြီး2သင်းကကျွန်တော် perivision နဲ့ aurora နဲ့ပေါ့နော်အဲ့ ready go အဲ့တော့ member box ရှိရယ် Nisha invisible နဲ့အဲ့တော့လူနောက်ကိုလိုက်တာရယ်နောက် work ကထပ်ပြတယ်ငှက်ကထပ် stand နဲ့အဲ့တော့ငှက် stand နေရတော့မလိုလိုက်ဘူးနော်အဲ့တော့ Call of Duty TV ကြလာတာဘာမှလည်းလုံးလို့မရလိုက်ဘူးကြတော့ Nisha လောလိုက်ပြီးတော့ပြင်းလာတော့မယ်နော် Brahma Maze ထက်ညိရယ်အဲ့တော့ Whisk ပါထက်ရိုက်ပြီးတော့လောပါထက်ရတာပေါ့နော်အဲ့တော့ liquid တော်တော်လေးတာနေပဲ6မိနစ်မှာကျတော့ 2k goal lead Radiant's middle tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack. အဲ့တော့ instant လေးကြောတာဖက်နက်တွေနောက်မှာတန်ကိုတွေအဲ့တော့ရှိသမျှ control ပဲအကုန်လုံးနှိပါရပါတယ်ဝယ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ boss ကဒီဘက်မှာ can step တွေလုပ်ပေးနေအဲ့တော့ boss ဘယ်သူတော့ step ပေးနေအပေါ်မှာ save လိုက်တယ်စားလို့ရပါဘောနော် Dire's middle tower is under attack. ထုံးတဲ့နယ်ပဲကြောတော့ Brazer Radiance တွေအဲ့တော့ Silver Light ဒါတွေပဲစပြီးတော့သွားတာရယ်အဲ့တော့ Yatoro အပေါ်မှာကျွန်တော်ရှင်ချဖို့ကတိတ်တော့မလွယ်ပါဘူး Yatoro နဲ့ဆို3တော့100နဲ့အဲ့တော့ Novel ကနေတော့နေကျတော့ Premise Spirit အဲ့တော့နောက်တော့ပြန်ပြီးဆွဲပြီးရတယ်အဲ့တော့ Ramdan ကျွန်တော်ပြန် forward တော့ kind defeat ဒါမဲ့လည်းတော့ Brahma Maze ဆိုတာထက်ချရဲအဲ့တော့ borrow time မရသေးဘူးเนาะ Yaro နဲ့တေသွားနိုင်တယ်ဗျအဲ့တော့ Silver Light သူတာနေနဲ့ advantage အကောင်းဆုံးယူသွားတယ်ပြောရမယ်မင်္ဂလာပါပြုကဲအားလုံးပဲเนาะကျွန်တော်ဒီညဒီတွေကမထွက်နဲ့เนาะအဲ့တော့နောက်တော့ colors အောက်ပြီးပြက်ကားနဲ့တေသွားပြီအဲ့တော့လူနောက်ကိုလိုက်ပြီးဖြဲထားသေးတယ်အဲ့တော့ bossy mates ပြီးသွားပြီအဲ့တော့လူဒီဘက်ဂျောင်းထဲမှာထပ်ပြီးရော bossy တို့ရက်ကွက်ကတတ်လိုက်တာကွာအဲ့တော့10မိနစ်မှာ10កောင်နဲ့အဲ့တော့နောက်တက် strike အဲ့တော့ရတော့ဆင်းလာတယ်လိုက်ပြီးတော့ glance နဲ့ပြန်ခေါ်ရတယ်အဲ့တော့ silver light ကိုလိုက်ခိုးလို့ရတယ် cast of awareness movement speed advantage မရဘူးဗျအဲ့တော့နောက် slow ပါပြီးနောက် kind defeat ထပ်ပြီးတော့ဖမ်းထားပြီးတယ်အဲ့တော့ Brahma Maze ကြီးအောက်မှာကျွန်တော် silver light နေလွတ်သွားပြီဗျဟာအဲ့တော့10မိနစ်မှာ liquid က spirit ကိုကျွန်တော် 4k လီနဲ့အဲ့တော့ colors ပါကြာလာတယ်နော်တော်တော်ကြီးတက်ချင်နေတဲ့ပုံစံမှာရှိရယ်အဲ့တော့ glance pit ချပြီးတော့နောက်ဆုံး silver light နေနဲ့တော့ဒါတို့ရလိုက်ပြီဟာမရောက်ဘူးဟဲ့အောင် holy shit check boom oh miss the miss right oh okay Dire's middle tower is under attack. ဆေးပါလိုက်ကန်ကောင်းနေတယ်လို့နော်အဲ့တော့ Mr. ဒိုးသွားပြီအဲ့တော့ Mickey ကဒီဘက်မှာကျွန်တော် Manus time ပဲပြန်ပြီးတော့ထည့်မယ်အဲ့တော့9200လည်းဖြစ်နေဟော Terrible ကြီးတော်တော်လေးတာနော်
tower is under attack. Oh, Nisha and do that. Subdive be a mute to have no. Promise for queer. Yadro, the Pama Toby of me, Yadro in a poor time. You do yare, I mean. You can buy land on them, a board I land on Lana, or a board I live at Timida and just civil at the on your, no? No, a glaze net, or boxy over PV Cora, now bossy down of me. No, Nisha in a job, Mita or Chuma. I can't run a Borea, I mean, just subdive Pidom, or same little jolly where she did. Nisha throw okay now. That need a look. There are too much smoke. Hope I know you're making a thought too, eh? I'm a rogue and I have a rope yet, no? Nisha Kane is free. Kane is free a gate I'm shoe. Because Septa people are share of a lure. So you a be master. I served that time in Sora, and nearly or any issue. Dire's top tower is under attack. Loaded by Saluka. Our tower be there. Top tower has fallen. Radiant's bottom tower is under attack. The bomb can't study she, yeah? I can't study you, so separate back a last and I will take them a low. Radiant's middle tower is under The Lord of Obama cleanse, Jambu like there, Palution and the drawn. He's so young. I met the Amber, keep on it, line a yard or no. I mean, separate, I saw you out the Nania, you take them a call. Or liquid allow payment out there. Really terribly good show. So stupid, I'm so stupid. Radiant are scanning. Dire are scanning. Pero Nisha P Master, don't wear 9 no? To show me out, 100% win rate. Cleanse Biancora, no, to steady strong. Remember, steady strong in PUV. To fire remnant who got Bian to no? Charlo Mia. A Goreo Legio. A terribly guy shit on Toya, B Master shit on Naya. I didn't yet to rock one. A blow is such a thing with Nadia. Nisha let's set up your number town here. Throw it fun. Piana, I know the lado. Too money to do love, bro. Mamma Tini Piana, I know Lalim. Only I know Malala Miaba. Dire's middle tower
သူမနဲ့တူတူပဲဘောနော်ဒီကွာ Spirit ကမလာဘူးများတယ်ဟဲ့လောတော့ Silver Light နဲ့သူနောက် Radiance ပဲပြန်ပြီးတော့ထည့်တာဘောနော်ဘာမေးနေရတော့လို့ Radiant's middle tower is under attack. အဲ့လိုကိစ္စရတယ်ဟိုမှာကလေးနဲ့ပါလေသူကသူပြင်ကျွန်တော်ကောက်မှရင်းကျွန်တော်အဲ့လိုကိစ္စမပြီးရောဒီလောတယ်တော့50ပြီးသွားပြီအဲ့တော့နောက်က50အဲ့တော့လာနေနေကျွန်တော်မြတ်မတားဟောချိုးမယ်ဗောနော်နီရှာဓာတ်ကရတော့သင်ပြေချက်ပဲယိုဒီနေ့ငါ့ကို challenge ခေါ်မဲ့လူမရှိဘူးကွာငါအတက်မှာ sprint နေတာဟော easy ပဲတာရပဲထိုင်တာလုံးဖို့ခံမပေါ့အဲ့တော့ Silver Light နင်းလိုက်အဲ့တော့ pit လေးထိန်းထားတယ်ကဲလောတဲ့ fist steering chain ပါညာနဲ့ထားခဲ့လိုက်ပြီအဲ့တော့ instant နဲ့ဟိုဘက်တော့ deny မဲ့သွားလို့တယ်ဗောနော်ကဲတော့ကစမုတ်တော့မဟုတ်ကောင်းလေโอเคငါကျေရမှာပဲပေါ်လကောင်းရဲ့ကဲလော steering chain ထားခဲ့တယ်ဗျာအဲ့တော့ကျွန်တော် color spin နဲ့တော့ကျွန်တော် fire ram နဲ့အဲ့တော့ဟိုမှာ glitch နဲ့ကျွန်တော် static storm ကို nisha ကိုခေါ်လိုက် nisha ကိုဝိုင်းသက်ဖို့ကြိုးစားတယ်ဒါပေမဲ့ nisha မသေးသေးဘူးကောင်းလေပြေးတာတော့ sk ကပြန်ပြီးစိတ်ထားသေးတယ်နော် nisha တက်သွားပြီနော် mickey ရဲ့ center အဲ့တော့ကျွန်တော် color တောင်းရတယ်ဗောနော်အဲ့တော့တစ်ဖက်မှာလည်းကျွန်တော်လာနေနဲ့ပြီးရတယ်အောက်မှာနောက်ဆုံး root ထက်ညှိရယ်အစင်မပြေချက်တည်ရောအေးဘောဟာဟိုပဲကွက်လူငင်ရဟုတ်တယ်တစ်နှစ်တစ်ခါလောက်ပဲပြောဟိုဥပ္ပခါရရောတော့ခါအဲ့လေနိုင်ရရှိသွားသူရောကျွန်တော်ပါပဲအဲ့တော့နောက်ကကျွန်တော် Terror Blade ကနောက် Dragonlance ပဲပြန်ထည့်မယ်ဗောနော်ဟေးစေးရလိုက် ready နဲ့ဒီဘွဲ Spirit ပြန်လာဖို့ကတော်တော်ခက်မယ်ထင်တာပဲဟောဆိုခုကြည့်ရလောက်တော့ liquid နဲ့ 7k လိလဲတာတယ်ကွာအရာအလုံးကတူတော့က easy ပဲပြီးတော့ carry ရလည်းဖတ်နေပြီဒီဘက်မှာ steering chain ထပ်မိတာရယ်အဲ့တော့ Silver Light တယောက်ကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ low နဲ့ကျွန်တော် fire ram နဲ့ပြန်ပြီးတော့ဒိုးရတော့မယ်အဲ့တော့ပြန်ခေါ်တယ် okay Silver Light ကိုဝိုင်းမတက်တယ်အဲ့လိုမျိုးတကောင်ချင်းစီဝိုင်းတက်တာအလုပ်ဖြစ်တယ်နော်အဲ့တော့ခုလာတော့ Nisha အခု Silver Light Radiant's middle tower has fallen. Dire's top tower is under attack. ဟုတ်လို့သူကဘာလို့ရင်စံတော့ဖြည့်ပြီးတော့လူလေဟုတ်လားဒီပဲဖွင့်လို့ကြတယ်တေးလို့ရပေါ်လကောင်းညင်းနေနဲ့ပေါ်လကောင်းဝဲပြန်ယောမင်းမိမမယူသေးဘူးမင်းယူသေးနေကျောင်းနဲ့အတွဲရဲစော်နေတယ်မင်းတက်စိတ်လောက်ရှိကဲလောလောဆယ်အင်သားညတော့မှကျွန်တော် Solar Cross ပဲပြန်ထည့်ထားတာပေါ့နော်အဲ့တော့ Mechanic Wall ကြီးရတယ်လုံးဝထိတ်ဆုံးပါ
ဒီဘက် terror blade ကိုတတ်ဖို့ပဲကြံတော့ဟဲ့လား Nisha ကိုလည်းတတ်ပြီးသွားပြီဒီကောင် Saber Light ကိုလည်းတတ်ပြီးသွားပြီterror blade ကိုတတ်ဖို့ကြံနေရဲ့လောတော့ဒီမှာ Boxy Promise Spirit ခွဲရတယ်လောနေတယ်ကျွန်တော် Remnant ပြန်ပြီးတော့ Remnant ထပ် Remnant လို့ရအောင်မယ်တဲ့နောက်က dog shot ပေါ့နော်ဟိုဘောက heal ပေးနေတယ်လို့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒါဘယ်ဟိုရောက်တဲ့ဒီရောက်လိုက်နေ keeper အဲ့တော့တစ်ဖက်မှာ collar ရှိရယ်အဲ့တော့ Spirit ဘက်က4ယောက်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒါ Yatoro သူ့ကိုပါထပ်ပြီးတော့ခေါ်လာတယ်အဲ့တော့5ယောက်5 man နဲ့အောက်မှာ2ယောက်ပဲကျန်တယ်။ရတော့ဓာတ်ကားတွေပါလိုမယ်ထင်တယ်တဲ့အဓိကပြေးဝင်မှုလိုတာဟော။အဲ့တော့ဟိုဘက်က6တကောင်စီကိုရတော့ပြေးဝင်သွားဖို့လိုတယ်။ပြေးသေးဖို့လိုတယ်။အဲ့ဒါတွေလုပ်ပေးဖို့က glance ဆိုရှိရဟောတော့ glance ပြန်ခေါ်ရတယ်တော့ force ရှိနေတော့ပြေးရတယ်ဗောနော်။ပြန်လာဖို့လမ်းသားလေးနည်းနည်းလေးတော့မြင်နေတယ်။ဟောဆိုသူတို့က 1.1 aim ပြီးတော့တတ်လို့ရတယ်ဗောနော်။ဟာပဲလေဒီကိုငယ်ကျုံးငယ်တာဖော်တယ်မရှိဘူးကိုယ်ကငယ်ငယ်လေးကနေထိုင်တက်ရက်အဲ့တော့နောက်မတောက်ကျိုးသွားပြီသို့ပါပူတယ်ကွာဒီလာပါတော့လူမျိုး9နိုင်လာအဲ့လာလေနောက်မှာတော့ဘာဆက်သွားနေလဲဆိုတော့ရရှာဆိုင်ကြီးဘက်ပဲပြန်လှည့်နေအောင်နော်အဲ့ဒီကောလည်းမစ်တာတော့ချိုးမှာပဲအဲ့တော့အပေါ်မှာပြန်ကြည့်မယ်လေအပေါ်မှာလူ illuminate မထောက်ဘူးကျွန်တော် live found နဲ့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ဒိုးရတယ်အဲ့တော့သူလည်း setup ပြန်ထည့်နေအဲ့တော့နောက်ပိုင်းမှာတဲ့မှာအဲ့ glance နဲ့အဲ့ will wisp နဲ့သူတို့တက်လို့ရပါဘောနော်အဲ့တော့ပြောရမယ်လေတွေပါညာအဲ့ pit ထဲထွက်ဖို့ခတ်တယ်ဗောနော်အဲ့တော့အဲ့ keeper ပြောရဆိုရင် raw ခံလိုက်ရပြီတေသွားပြီဘာမှတော့မလုပ်လိုက်ရဘူးအဲ့တော့ keeper ရဲ့ will wisp ကအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီဘက်က analog ရဲ့ pick ကအဲ့တော့အဲ့နှစ်ခုကတော်တော်လေးတော့စိုးတယ်ပြောလို့ရတယ်ဗျ will wisp နဲ့ဆွဲပြီးတော့အောက်က pick ကမဲလေးထဲမှာဟိုက scepter fan ဘယ်ဦးလဲ solar cross တဲ့အဲ့ scepter လေးအဲ့ scepter တော့ဘာပြီးသွားပြီနော်အဲ့ solar cross test mid solar cross က28မိနစ်30လောက်မှပြီးမှာခုမှစထည့်Saber Light shit အဲ့တော့ panel လေးထုတ်လို့ရမယ်အဲ့တော့ Nisha B Master ဒါက BKB Scepter နဲ့အဲ့တော့ဒီကောင်လောလောဆယ်မှာ first ဆုံးမယ်အဲ့လောဆယ် Roche Pit ဒိုးသွားပြီအဲ့တော့ BKB ပြီးသွားပြီဆိုတော့ Nisha နဲ့ Static Storm ပါညာတိတ်တော့ကြောက်စရာမလိုဘူးအဲ့တော့ Solo Roche ဆက်လက်တောင်းလာတာတော့ကဒါဆိုးတဲ့အပြစ်မှမဟုတ်ဘူး။ည။ကိုရီးယားလေငယ်လေးကနေထိုင်တက်ရတယ်လောတယ်မီပွတ်ကငါ့လိုပဲတေးတော့မယ်။နောက်မှာကျွန်တော် Wheel of Wonder နောက်ကျွန်တော် Fire Ram နဲ့3ခုလုံးကုန်သွားပြီနော်တိုက်။ဟိုဘက်ကြောင်းထဲမှာကျွန်တော် မီပွတ်ကတကောအဲ့မှာ Raw ခံလိုက်ရပြီ။အဲ့ဒါတွေနဲ့တကောနဲ့တက်သူမိရတော့ Will Wisp အဲ့တော့ Fat Office ဒါပေမဲ့တော့ Fear ပေးပြီးရိုက်တယ်ပဲ Nisha BKB နဲ့လိုက်ပြင်းတာရှော့သွားပြီ။အဲ့တော့ Saber Light ကကျွန်တော် Panel တွေအကုန်လုံးရိုက်ခွဲဖို့ကြိုးစားတာအဲ့ဒါပေမဲ့ Abandon Retro တို့လည်းပြန် form ရမယ်နဲ့အဲ့တော့ Nisha နဲ့ Dagger နဲ့ပြေးဝင်တော့ Blind Light ထပ်ပြီးခွဲပေးတယ်ဘလို့မိုင်ခီးမလောက်နော်ဟေးရတော့ what the fuck hey what are you doing သေပြီလေတော့ရှော့တော့ဟီးပဲပဲဒါတော့ match ကြီးအောင်လေSaber Light Tower ပြစ်တဲ့ damage နဲ့ miss tower တော့ဗောနော်နောက် glance illuminate အဲ့တော့ Saber Light တကောင်တော့ down သွားပြီဟေးဖေနေကမနေရလို့လည်းမဟုတ်ပါလားဒါတို့ဘင်းခံနေရliquid 23မိနစ်မှာကျွန်တော် 9k goal လီဗောနော်ကျော်နောက်မှာ insanya glance ခေါ်လို့ရတယ်တိုးသေးဘူးဒီတိုင်းပဲ illuminate ထောက်တယ်အဲ့တော့ will wisp for ပေးတာအဲ့ပြန်တော့လာနိုင်တယ်ဒီလား spread ကဖြစ်နိုင်သေးတယ်အဲ့တော့ Nisha လည်းနောက်တော့ကျွန်တော် Manner Style ဘက်ကိုပြန်လှည့် Manner Style ကလည်းအဲ့ဒါမျိုးတော့ဒီ Disruptor Status Strong Acceptor ကြီးနဲ့ဆိုတော်တော်မိုက်သွားပြီ
အဲ့ဒီကောင် step down မတော်ဘဲနဲ့ဘာစဉ်းစားနေလဲမသိဒါတို့ကဲမှာဒါတို့ network ကတခင်းနဲ့4000လောက်တော့ကွာအဲ့တော့ Amber ရချဆိုင်ကြီးနောက်မှသူရှက်ပြတ်သွားတယ်ကျတော့ save လိုက်လဲတော့ကျွန်တော်ကြာကြောင်မဟုတ်ဘူး so trouble ဘာလို့ကြမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်အကုန်လုံးထားဖို့ကြိုးစားနေရတော့ spotlight save လိုက် Mickey ရဲ့full man smoke yadro reflection depend on ကျွန်တော်မ force မပေးသေးဘူးကော promise break ခွဲပြီးတော့ကျွန်တော် back line မှာကျွန်တော် keep out တီရှာပြေးအိမ်နေဗောနော်နောက်က terrorize အဲ့တော့တီရှာတွေသူ့လိုက်ခုံမနော် colors ကိုလိုက်ခုံတယ်တော့ Mickey တောက်ရှော့ပြစ်တယ်ဗောနော်မပတ်တော့ဘူးဒီတိုင်းပဲတောက်ရှော့ဆော့နေပွဲတိုင်းလို့ပါတယ်ခုနောက်ပိုင်းအဲ့တော့တော့ spotlight ပါညာချပြီးရတို့ TV ထောက်တယ်အဲ့ဒီပွဲပြီးသွားတော့ပဲဟုတ်တယ်နီရှာကိုလည်းကြော်ပြီးချလို့မရဘူးလို့မခေးစီရောက်ဖို့လည်းခက်တယ်အဲ့တော့ဂျားထဲမှာလည်းကျွန်တော် save လိုက်ခံနေသေးရပေါ့နော်အဲ့ကိုသုံးကောင်ဖြတ်ဖို့ဆိုတာတိတ်မလွယ်ဘူး liquid နဲ့ကျွန်တော် second rush တို့ပဲထပ် first rush လား second rush first rush ခုမှလုပ်နော်ဒီကတော့ချွေးနေပဲပြပါA2 မှမီးလာခေတော့ကျွန်တော် Russia အဲ့တော့ Aegis ကျွန်တော် Nisha ကောက်သွားပြီလောင်းမယ်လေစောင့်နေတာခင်ဗျားတို့စောင့်နေတာခင်ဗျားတို့ရောက်မလာသေးလို့ဒီပွဲတော့ထားလိုက်တော့ကိုဒီပွဲ separate ယူလာတာ liquid bag ကထဲမဲ့လို့မရှိလို့အခုတော့ထဲရဲတော့ကျွန်တော်လည်းကြောက်တယ်ဒီပွဲကြီးကတော့ game to separate ဗျာဒီပွဲဘယ်သူနဲ့ game to separate ကဲလောလောဆယ်တော့ဟုတ်ကတော့ eliminate ထောက်ပေးရတယ်ဒီပွဲကန်ကောင်းသွားထိုင်နှမလို့ရတော့ဟဲ့လောတဲ့165 crazy fuck now terrorize button ပါညာလိုက်လေပြီးတော့ keyboard လိုက် down သွားပြီ45 second အဲ့တော့ save လိုက်လို့ရက်ကွက်ကကျွန်တော်တက်ကြိုးမလားဆိုကျွန်တော် make it တော့ shot ပြစ်တယ်ဗောနော်အဲ့တော့နီရှိုင်းရဲ့ဓာတ်ကိုင်းနဲ့ဝင်လာအောင်မှာအဲ့ရန်လည်းကြောက်ပါသေးတယ်အဲ့တော့ရတရိုးသွေးတော့ကိုင်းသွားပြီရတရိုးဘောတိုင်းပွင့်လာတယ်တေးပြီဗျာeasy ဒီနေ့ည Aurora ရှိတယ်အဲ့ဒါ easy ကိုညည Aurora နဲ့ဗာနဲ့လေ Aurora နဲ့ Perivision နဲ့ရှိတယ်ဒီပွဲပြီးသွားတယ်ဒီနေ့ညကတော့ညာဘက်ထိကျုံးပါမှာတာရပဲโอเคလေနောက်ဘက်ကို separate เนาะကြိုးရွေးကြညာပွဲလဲ Aurora ပဲGame 1တော့ထိုင်နှမလို့ရတော့ဘာဖြစ် easy ပဲတန်းလေးခေါ်မဲ့လူမရှိဘူး Game 1ကအသားရပဲထိုင်နှမလို့ရအဲ့တော့အောက်မှာကျွန်တော် Static Storm အဲ့တော့ကျွန်တော် Will of Wisp အရာ liquid ယူလာရချဆက်ကြိတ်လာချအခုဒီမှာ liquid ကြီးတာနေရနော်အဲ့တော့ Wisp ရိုက်တယ်အဲ့တော့ လူ down သွားပြီအဲ့တော့ Nisha unstoppable အဲ့တော့ဒီမှာတော့ Setter အဲ့တော့ကျွန်တော် Fire Remnant အဲ့တော့ down သွားပြီမိလို့ Mickey အဲ့ game တို့ bro ကြိုက်လိုက်ပြီ
တော့လေချွေးတော့လောက်ပူရကွာဒီခိုင်းရတော့ပူရဘာတော့တိုက်အပြင်ထွက်လာအနေထိုးရကွာပြန်တဲ့ခန်းနေမပူအိမ်မှာကျတော့နီရှာနောက်ဘာဆက်သွားမလဲဆိုရင် nullifier ဘက်ကိုပြန်ပြီးတော့လှည့်တယ်ဗောနော်အပြင်ကနေထိုးတာကိုလေအထက်ကမပူအောင်ဘာနဲ့ကာလို့ရတယ်သိလားမရတော့နော်အပြင်ကကာမှာပဲရအုတ်နေရမှာတဲ့ wallpaper ပါကဲမပူပါရှိဒါပေမဲ့ wallpaper ကလည်းငါနောက်တစ်နှစ်တော့ဒီမှာဖတ်နေပြမှာတဲ့အိမ်ကတနေ့ wallpaper ကပြန်ခွာလာတဲ့ဆေးပြန်တုတ်တာမကာမိeasy ညမှာကြုံမယ်ညနောက်ဆုံးပွဲမှာကြုံမယ်ကိုရောပွဲမှာVery Vision Aurora Radiant's middle tower is under attack. တော့နောက်မှာတော့ Save Like နေတော့ဒါ BKB ပြန်ထည့်နေပါတော့ဒီရတိတော့ရဒရိုကတော့ဟပ်ဖုန်းနဲ့နောက်ကကျွန်တော် Platron ဘက်ကိုပြန်လှည့်ထားတယ်အဲ့တော့ပွဲကတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့ဒါအလဲဘက်ကိုရောက်လာပဲအဲ့တော့မိနစ်30ကျွန်တော် Roshan ဘက်ကိုနည်းနည်းဥတီတော့မထင်တယ်နှစ်သိန်းလုံးမပြောလားမီပုရှ်ကဒီ minus နဲ့ fan တာအဲ့ solar cross ကိုမိနစ်30မှာထွက်တာအရန်နောက်ကျနေအဲ့တော့ तू scepter စ fan တော့မစိုးဘူးကွာအခုမှ scepter fan ရင်လည်းဘာမှလုပ်လို့မရတော့အဲ့ scepter ကြီးကအဲ့တော့အစိုးမိုင်းမှာတဲ့ scepter အဖြေဖြစ်တော့တယ်အမေလည်း Dishonored scepter နောက်ကျရဆိုမရှိပါဘူး သူ status stone မြူတက်ကြီးကျန်ကဲ lotus soap အဲ့တော့ Spirit lotus က solar crest ကအဲ့တော့ abandon ခေါင်းပေါ်အဲ့လိုက်တင်ပေးလို့ရတယ်ဒီဘက် Spirit ပြန်နိုင်သေးရနော်အဲ့တော့ save လိုက်တယောက်တည်းပဲအဲ့တော့ keeper recon နဲ့ abandon ကိုခေါ်လို့ရတယ်နောက်မှာ glance အဲ့တော့နောက်ကကျွန်တော် pick up melee အဲ့တော့ BKB ပေးလိုက်တယ်အဲ့တော့ save လိုက်ရတော့တော့ပြန်ပြီးတော့ပြေးရတယ် BKB 6 second ကအဲ့တော့ဘာမှလုံးမရဘူးနော်Shiva ကကွာဟိုကောင် Qualifier မဟုတ်ရတိုးက Platron နဲ့ကဲလောတယ်အောက်မှာ tower တက်ချိုးတော့ဟုတ်ဒိတ်အဲ့ liquid တို့တပြုတ်လဲကျွန်တော်အပေါ်မှာပဲဆော့တော့နော်ဘွဲကြီးတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပြန်မြလာပြီဗျာသိလားပြန်မြလာပြီတကယ်ပြန်မြလာပြီဟိုကနေ10လောက်ကြီးတာမနေတော့အဲ့ဒါကွာအဲ့ဘာခေါ်ပြီးတော့ကဲလောတယ်ကျွန်တော် 4man smoke နဲ့ liquid ဝဲကျူဟိုဘယ်သွားကြမလဲ BKB ပေးလာပြီအဲ့လားဒီ smoke gun လေးကအလုံးဖြစ်မလားဗောနော်Nisha နောက်မှာတော့ raw နောက် Willowis ပြန်ပြီးတားပေးတာရဲ့လောနေတဲ့ BKB နောက် Willowis နဲ့အကုန်လုံးထိနေနောက် pit 3 man လောနေတဲ့ကျွန်တော် fire ram နဲ့ဝင် dive လို့ရတယ်spotlight လည်းပြီးသွားတော့မှ Yadro ပြေးရိုက်ဟောနောက်ကနေကျွန်တော် fear နဲ့ပြန်လှည့်ထွက်သွားတယ်နောက်က glance နောက်က static strong Mikhail နော် ski up ပြန်ပြီးတော့စိတ်ထားသေးတယ်နောက်က glance ထပ်ခေါ်လို့ရအောင်မှထင်တယ်
Why pause? 就是我看到诶，爱 out 嘛，အများကြီးပဲ mouse lag တယ်ပဲရှိလာရင် mouse lag တယ်အဲ့တော့ဒီခြားထဲမှာတော့အများကြီးချလို့ရတယ်ကျုံအဲ့တော့နောက် Will Lewis ပြီးသွားပြီကဲလောတယ်ကျွန်တော် level ခဏလေးတင်မိတာရယ်အဲ့တော့ color ဆိုလိုက်ကြည့်တယ်ဗောနော်အဲ့တော့ disruptor မှာလည်းကျွန်တော် glance ရှိအောင်ပါအဲ့တော့ chakra ဖြည့်ပေးလိုက်တယ်ကျွန်တော် fire ram နဲ့ကျွန်တော်လိုက်ပြီးတော့ထိန်းထားရတော့ saver light ကိုမြင်မလို့ဖြစ်နေပြီအဲ့ saver light နေနဲ့အမီတော့ဗောနော်လွတ်တော့ပါမနေ့ကတော့မီးလဲကြိုမဖွင့်နိုင်ဘူးမနေ့ကမီးလာတာလေမီးလာချင်းဘာဖြစ်သွားလဲဆိုရင်ငါဟိုအိတ်ခမ်းထဲကမီးကြောင်အောင်းကနေပဲတွန်းသွားအိမ်မှာကြာအဲ့ကြောင့်လန့်မီးလာမှာပဲခလုတ်ဖွင့်တော့မီးလာမီးရတော့ပြင်းတယ်ကဲလောလောဆယ်တော့ရာထိုးတို့ကတော့ကျွန်တော် orchid bro လည်းသတိထားကြနော်အိမ်မှာမီးကြောင်းနေကျုံးမှာဟောဒါကိုတွေ့ဝါအင်းရပါလေးပဲဒါ trade ယူပဲအဲ့တော့35မိနစ်မှာကျွန်တော် 7k goal လီပါနော်အေးနေမငါအဖက်လို့ကောင်းတယ်လိုက်အိမ်မှာအဲ့လိုမြင်မြပြောကဲလောလောဆယ်ဒီအမြင်နဲ့မရှိဘူးကွကဲလောတော့ save လိုက် BKB ပေးလိုက်တယ်တော့ save လိုက် BKB က ever ဒီတိုင်းပဲပေးနေတာပေါ့နော်ကဲလောတော့ 3 man smoke အဲ့တော့ဟိုဘက်ကလည်း 4 man smoke အဲ့တော့ smoke မ keeper တော့ဒါ colors ကိုခေါ်လို့ရတယ်အဲ့တော့ 5 man smoke လို့ပြောလိုက်ရပါတော့အဲ့တော့ abandon တယောက်ပဲတော့တယ်တော့ကျွန်တော် recall နဲ့ပြန်ပြီးတော့ခေါ်ရရဲအဲ့တော့ချတော့မယ်နော်ကဲလော spotlight အဲ့တော့ steering chain ကဲဘာဆက်ဖြစ်မလဲဆိုတော့ maze ပြီးသွားပြီအဲ့တော့အပေါ်မှာ nisha ချောင်းနေတယ် nisha raw target လိုက်ချအော်တကားတဲ့ခိုးရတော့ game 1ညီမလာသေးဘူးမတက်ရက်ကတော့ငါထိုင်လို့မရဘူးအဲ့နာချီဒီရတိုက်တယ်ငါလည်းမဝင်ဘာလို့ပဲသားဒီတိုက်တဲ့ဘက်မှာတော့ချကိုညပြီလားချရော rotation အဲ့တော့ Spirit ပြန်ပြီးတော့ can back နော်break မဖွင့်လာတဲ့ဘက်ကဒီမလားဟုတ်ပြဖွင့်ထားပါဒီလားကဲအဲ့တော့ဒီဘက်မှာကျတော့ရာတိုးပြန်ထိုးသွားပြီမအေးပါလေးဝင်သွားပြီမီးလာလို့အေးသွားတာလေဝင်တော့အေးသွားဘောပဲကွာငါခုလက်လေးတကားလေးဖွင့်တာခုလေးမီးလာကျေးဇူးကဲအဲ့တော့ကျွန်တော် Spirit နဲ့ Aegis 4 မိနစ်ပေါ့နော်ဘာလို့ကြမလဲဆိုရင်တော့ကျွန်တော် MK Terror Blade ကအဲ့တော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဆိုတော့ MKB Deadless ပေါ့နော် MKB ပဲ Deadless ပြီးတော့ Deadless ရော Platron နေရောshare ဖြုတ်
cái đó là cho full smoke rồi Spirit go Nisha rất tốt đấy Đừng ai đi nói lưu điều siêu y được cứ y theo mà vậy chạy ra nghe cố về truy tây đồ mẹ rồi tốn ra cũng nên mà cho Siski liều nó cô luôn cho thì bắt mà BOD nó xem là vì cái đó là Shiva cái này cho nên mirror lũ phi lô đấy rồi nó quý ông ngoài ra mà cho tiêu quá vì rồi giờ thôi rồi liều cái nó tìm ra nó color của tháp bio ok color Augustine nó tháp gì về mấy giáo nó có status store nó có cleanse tại vì giờ rồi đó shop phía này giờ rồi ages chào quá vì bây no borrow time nó rồi bây giờ này giờ rồi nó tiêu quá vậy mà cái bắt đầu rồi borrow time anh phải tiêu quá vậy tôi tha cái này tên luôn à rồi mình đi leave 11 thì cũng đi nè đi quay bị hoài ngầu nó mà Aurora này Perivation chèn đi đi quay này tôi quay đâu xong đi nhá cô đi trốn nó vậy là nó mà Nisha ever raw này quên quá về tôi keep all the này của xa ấy là nó có ngoài keep bắt đi ngoài nào mà chơi nó còn bảo bắt đi luôn luôn nhiều rồi có lẽ em mà đỏ ngoài rồi giờ thua lên em mà tỷ quá nó rồi đối shop này kia free hit được rồi Willow Wisp ra đấy giờ thua no buyback rồi bây giờ thua second lead thì là chơi này vậy rồi đi đáy với chỗ Illuminate này bây giờ thay hí nhiều vậy đó là steering chain tại vì đi lâu với cả luôn mà crew bây giờ rồi nó Willow Wisp ra đấy rồi Willow Wisp của yên chu luôn dài nó xếp vào lại con này cho Willow Wisp của Pi chu rồi và xếp vào lại chu gì vậy tôi về châu đó ngọt tìm mua lít cùng vài chuyện mà à này tao vào chu luôn còn lại vậy xếp vào lại đắt đi à rồi Arcano này rồi ultimate cả tôi tung ra chọc sắt cả rồi Nisha này từ Medestimeပြန်ထည့်မှာနော်Nisha level 25ရောက်နေကျွန်တော် refresher all လည်းပြီးသွားပြီNisha အဲ့နေရကြောက်စရာဒီကောင်းနေအကုန်လုံး Medestime ပါရနော်ကိုးတွေအကုန်လုံးဒီက Cast of Var နဲ့ Sign နဲ့ပါညာအဲ့လောက်တိတ်ကြောက်စရာမရှိဘူးအဲ့တော့ bossy ကနောက်မှာ scepter ရယ်ဟဲ့ bossy ပြစ်တော့မှာလို့ scepter ရယ်နောက်မှာတော့ဘုံရှက်တယ်အဲ့တော့ bossy ပြစ်မဲ့ပြဿနာလည်းရှိတယ်ကဲလို့3 man smoke အဲ့တော့ 14k gold lead separate တာနေတယ်အဲ့တော့ဒီ smoke ကဘယ်လိုသွားမလဲဆိုရင်no Shivaကstatus strong hey scepter အင်းနဲ့တိုင်းခံစားကြည့်လိုက်မှာပြောရဲလား scepter status store อ่ะကျွန်တော်လေဂိမ်းကြီးသုံးဝင်ကဲလော fire ram နဲ့အဲ့တော့နောက်ကျွန်တော် killing spree လာအဲ့တော့ bossy ဒီပြီးထောက်သွားတယ်နောက်က pit နဲ့ stand နားရယ်အဲ့တော့ bossy တယောက်ကပေးလိုက်ရတယ်ဘောနော်Nisha surprise သေးပါ89 second late game မှာ status store ရယ် Willow Wisp ရယ် epic က melee ကပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့3ခုနဲ့ကဒီဘွဲက split ပြန်အောင်ကဲလော steering chain
cái rồi miss quả đi sẽ ở mà cho cái shot này nó mà cho sang gì này mà nó here amplify cái này AOE miss quả nó để phía bên nó cho Spirit này phía là vào gì đấy quay chi là lâu rồi cái rồi nó mà tao đi chú ra ấy rồi biết tao ra lại đi rồi Spirit gamble nó có lại biểu rồi Steady Stone nó phía mình xí vậy à Steady Stone này win nó còn APoTE này nó base blade này rồi ban phía ảnh sure rồi 45 minutes rồi 5 kill Nisha le bamaမရှိ Nisha swift လေ Nisha hitter လို့စော့နော်နော်အေး hitter လို့ပဲစော့မှာ B master အဲ့တော့နောက်ပိုင်းမှာ what တွေပါရတယ်အဲ့လောက်ကြီးသုံးမဝင်တော့အဲ့လိုအဲ့ B master ကြီးနေငိမ့်ပုတ်သွားလဲဆိုတင်မှာသူ့ရဲ့ level 2 ability ကအဲ့လောက်ကြီးမကျန်းတော့ဘူးနော်ဘိုးငှက်ကောလေဂိမ်းမှာဘာမှလုပ်လို့မရဘူး level 1ရောပဲအဲ့တော့ inner base တစ်ခွက်တည်းကိုအာကိုပြီးချတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်သွားလေကိုဘက်ကကောင်နေအော်ဂီစတီတော်တဲ့၄ခုဟိုတနေ့ကလည်းအဲ့ဘယ်အသေးလည်းမသိဘူးစော့နော်အဲ့အော်ဂီစတီ၄ခုနဲ့လေအော်စထရန်ကိုတွေကွာဒီတွေးရကျွတ်စင် Radiant's top tower is under attack. Don't. Cái đó bài sắp đi chậm, rồi Roshan mới cha chậm, rồi Roshan biết của này sẽ chỉ chậm đi tới trong này dòng này. Cái đấu lùi này nó sắp ra này trong motion này nó, cái con này shape chứ mà. Cái này cho nó lên mới tí rồi, bé chén bà biết là rồi. Chén này nó phổ biến à, nó mà chén này, phát đi à, ở đâu gì lúc nhiều vậy. Ni ông chén, chén chắc à. Chén chắc là gì sao đâu. Rồi nếu cho ai đây mà thế là chén nhiều, mà ông biểu rồi, nó khát được. Mẹ, số này nhà lùi tụi nó tìm. Giống bà chén. Bây giờ thì con này phải nó mà biểu vậy. Platinum này, APoTE cái base Man of Style nó cho Platinum này. Rồi giờ tôi ai nè, tôi nó phát. Cái rồi đáp mà Willow Whiskey Steady Storm này, biết có mẹ này cái, ai tốn quá cả này, tôi còn tỷ về. Rồi tôi quên làm lấy bảo nó ai Steady Storm này, nó quên làm nó còn show mà. Nisha ở mi ngoài nó đẻ, refresher all gì này. Rồi lúc còn mình còn mi ngoài, quay này một cái gì ngoài, đấy mẹ. Cô bác là PGL là được bao nhiêu nó? Rồi PGL là nó lú đất số gì ấy. Rồi colors anh em nhẹ nó một số, colors ai đây là con này. Rồi bay cái nó gọi cho scepter ấy, rồi damage reduction này về, cho bay crimson cut, rồi nó là scepter này. Rồi colors bây giờ ai đã biết là có con nó được quên quá bi, nó chỉ vào cái roll này, rồi mi push cái nó sao bị mi ấy, nó giờ nó săn lại đấy, đâm orchestrator này, nó base play, nó pick up lên này, rồi mi push cái buyback, rồi Nisha BKB pay ra đấy, rồi depend nó vào cho keyboard này đó ngoài của nó, rồi mi push cái buyback là pay này đấy. Rồi bảo mà tay nhảy rồi tay mi ra lại u, có cái nó mất đây rồi, mi push cái mi push rồi. Nó này, có vô này. Cái lỗ thì Roshan biết thì giàu rồi nó. Nisha Mickey. Spirit Bo3 smoke. Đi Roshan fire ram này cho phía vừa trả lại, sập ra nó spot lại chạy về đây nó cho phía vừa cho lỡ bảo nguyên lâu lên, tay bảo nguyên bà xa lên mấy gì đấy. Nó cho patch, nó base blade. Rồi cho save like cho BiG này cho stop em yêu cho Augustine này về cho PO đấy rồi class nó nullify nó pick up mẹ chao vô cả Augustine tụi nó lại đã mẹ là cái việc rồi
အပေါ်မှာရှိနေတယ်တော်ဘေးနောက်လိုက်တယ်နော်လူကတကယ်လိုက်တယ်တကောင်လည်းလိုက်တယ်ပြီးတော့ဘိုင်းပဲကြီးအဲ့တော့ဘောတော့ခေါ်ရတယ်ဘသူလဲတော့မသိဘူးခီးပါလားနောက် collapse ပဲဘာခီးပါကိုခေါ်လို့မရဘူးခီးပါလားမသိဘူးဟာခီးပါကိုဘယ်လိုခေါ်ကြလဲအဲ့တော့ save light teleport ရကျဲတာဗောလို့အဲ့နေရာယူကြရဲတယ်နော်အဲ့တော့ law no chakra magic အဲ့တော့ဘလိုင်းမှာတော့ bossy ရော mills ရမီ push က standing so force နေရအဲ့တော့နောက်မှာ Yadoro a base play အောင်မှာတော့နောက်ဆုံး ages ကြာသွားပြီအဲ့တော့ mid push ကလည်းတော့ status storm ကျန်သေးရယ် Saber ရဲ့ battle call ကြီးရတယ်နည်းတော့များတယ်အဲ့တော့အကုန်လုံးပုံပြေးတက်ပြီးတော့ colors down သွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့94 second 95 second အဲ့တော့ no buy back နှစ်ကောင်အဲ့တော့ keeper ကတော့ die back အဲ့တော့ high ground ကိုတော့ status storm လည်းမရှိတော့ဘူး status storm ဘယ်မှာသုံးရလဲမသိဘူးနော်ဘယ်လိုဘယ်မှာသုံးရပြန် status storm Terror Blade ကရှီ1500တူတူอ่ะနောက်က Manama Force အဲ့တော့ Sibling ကဲ Tower ပြေးချိုးတယ်အဲ့တော့ Fire Remnant နဲ့တော့ Crew Wave ရှင်းကိုကြိုးစားတယ်ဘာလို့တော့ Shiva က Side of Fist အဲ့တော့ Fortification ဟုတ် Roche Banner အဲ့ Save လာ BGB ပေးပြီးတက်ချိုးတယ်နော်အေးနော် Prime Spirit ကိုခွဲတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့တော့ Keeper မရှိရတော့ Second 40 column မရှိရစက္ကန့်40မှာကျွန်တော် liquid နေနဲ့ပွဲကိုအဲ့မှုကြိုးစားတယ်T2 ကျန်သေးရတဲ့ဒီကောင်လေး T4 ပဲပြေးအေးတယ်နော် okay ပါ throw dive hey အဲ့တော့ status storm ဘယ်လဲမ wrong ဟန်လိုက်ရတယ် law တွေနဲ့ကျွန်တော် fist ပြတ်ပေးရတော့ Yadoro ball dive BKB အဲ့မပြေးတယ်escape ကပြန်ပြီးတော့စိတ်ဝါသေးရယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် Mickey ဒါပေမဲ့လွတ်နေသေးရယ်တော့ force the center အဲ့တော့နောက် Yadoro ကထက်လျှော်သွားပြီးတော့ game 1တော့ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ကဲကောင်းတယ်နော်အဲ့တော့ game number 1တော့ဒါပြီးဆုံးသွားပြီအဲ့တော့ Spirit အနေနဲ့တော့သူတို့ camp ဖို့ကြိုးစားထားပေမဲ့အဲ့ collapse နဲ့ဟိုကောင်နဲ့တည်နေတဲ့နောက်ဆုံးပတ်တယ်မှာဘလို့မှဘာမှမတတ်နိုင်ဘူး It felt like from over, we were on the precipice of something magical. And we did get, 15 minutes of magic. Had some incredible cut and thrust. Team Liquid started out really good. Spirit started coming back into it. But then in the end, Team Liquid were able to close it out. And it was quite anticlimactic. But for a period of time, what an amazing game. I mean, yeah, I've got no complaints for this, right? Like, when we look at the early game, Liquid just demolishing all the lanes. You've got Nisha popping off on the Beastmaster. You've got Saberlight living on a sliver of HP. Spirit, like, trying to kill him, but not killing him. He keeps running around in circles, TP's out, and then, yeah, it's like Liquid's early game was exceptional. Spirit's map play, like, if you were to put any other team in Spirit's place to find the pickoffs they did, sure, you could argue Liquid might have been a little complacent in the mid game, not respecting the pickoff potential. But Spirit kept chasing for the kills. It had everything. It was, yeah, just an incredible game between these two teams. Yeah, I mean, it was a beautiful game to watch. I think Liquid in general, like, we sometimes disregard how good this team is at laning. Specifically, Nisha and Mickey had amazing laning stage, and we thought that was going to be the strong suit here of Team Spirit's. Like, okay, you have this Ember. In theory, versus a Beastmaster, you should be fine, right? Nope, Nisha just destroyed him, and then also destroyed Bot, but at the same time Bot was already destroyed. This Terrorblade is one of the more popular heroes of the meta right now because of that too. His laning is incredibly strong. It's also another game where we've seen Underlord lose the lane to a Terrorblade, which like traditionally like Underlord is meant to be the you out CS the Terrorblade, you stand your ground, you buy auras, but it's now a couple games. I can't remember the previous game that had the Underlord and Terrorblade, but it's now at least 2 Wallachia games that it isn't as, cut and dry as Underlord must win lane. It really isn't the case. The stats from Liquid, sure, the game lasted a little bit of time, but because of how dominating their laning phase was, every little bit of comeback from Spirit, it was just one
misplay, and then Liquid straight back into it. Yeah, very hard to kind of get back into it. But they did give it a good try, and for a moment I was a believer. I was watching that gold league start whittling away, and I thought they might do it, but no, Liquid, of course, this Nisha Beastmaster just powering to victory in game 1. Yeah, I mean, it wasn't the cleanest game from Liquid ever, right? They definitely made quite a few mistakes. Nisha, there was a fight where he tried to go on the Ember, who was in the triangle, right? But he had a shield root on. Didn't really work out. His team suffered because of that. And that's just late game Dota. If you make 1 or 2 mistakes, you find yourself in a situation where you have to find your footing again and get back into the game. So, yeah, but either way, Nisha, just his laning, his early game prowess made this game incredibly difficult. It probably shouldn't have been this way. I'm not entirely sure about this Ember Beast matchup, but I know Spirit's going to rethink this matchup going into this next game for sure, because you cannot give Nisha that good of a laning. Well, let's stay on that note. I think we've got some clips to kind of back up just how dominant it actually was. Yeah, I just wanted to show here. This is a mid Beastmaster. Oftentimes you would see a safe lane Beastmaster doing this, but he's ganking bot with his boars, and because he gets that, I think he gets the global EXP from that too, right? Yep. So then he gets Roar, and now he solo kills the mid lane. And this is a devastating experience, because if you check the CS2 on that, he had more denies than Ember had CS. Yes, maybe double the denies. I think it was about 25 at that point. Yeah, I mean, and I don't know. It was an insane game by Nisha there. And this is what I said in the pregame. Like, you can't count Nisha out. He just will pop off every once in a while and get you a free map win. Yeah, which is why I was talking about, Beastmaster may be worthy of a respect ban. He hasn't lost with it yet. I mean, when you're playing from first pick, there's just not enough bans, right? You've got 3 bans in Spirit Band, Tinker, Tiny, and Monkey King. Maybe you don't give him the Tiny. Again, that's a whole other conversation for maybe the next draft. But yeah, it was just such a great laning phase from Nisha. Like, I think normally with the boars, they have like a proximity of deny runes and make stacks. I personally am yet to see the player where they really send the boar to the other side, to a whole other lane. And again, maybe I've missed another player doing it, but for at least for Nisha, I'm like, I'm going to be scared now. These boars can go anywhere. Yeah. Well, let's jump ahead to 28 minutes. Spirit, this is when they were kind of in and around the comeback land. Yeah, so this is where I think Spirit was able to utilize their heroes very well, because when they knew how strong Liquid were, they kind of held each other's hands really nicely in the mid game, and they kept finding individual heroes, utilizing a hero that just doesn't really see much play, the Disruptor, getting static storms on the Brewmaster. Sure, a couple heroes die, but it's the kill into bottom, then sweep into the map top, keep applying that pressure, and eventually later on we then had like a Disruptor with Aghanim's. He could kill the Beastmaster. So I think it's like a nod to what Disruptor was able to bring in the game. But if your lanes just were a little bit more even, maybe that tempo could have overwhelmed Liquid, but because of how well the lanes went, they already had the items to deal with it, unless Spirit found like that insane like 5v1 pickoff that they did a couple times. Yeah, and I think we've got another clip. Oh yes, this is my favorite clip. This is your favorite. Yeah, I think I know what this is. Actually. Yeah, I couldn't be. All the other stuff was just me talking. But right here, this is so cool, right from Spirit. So they're jumping onto the Beastmaster, but if you look at slow motion, look at the Beastmaster. His angle of the TP, because you face the direction where you're going, they know that he's actually going to the tier 2. But there's a little bit of ping, a little bit of like waiting, and then they go, wait a second, he's gone to the tier 2, and then they gate and they try to kill him. So for some teams in that moment, they see the teleport out and it's like, you know what? He's gone to safety. He's left. But they, in the moment of him TPing, they go, wait a second. He's not angled for the base. He's angled for that tower. Sure, it took a couple seconds to discuss it as a team and then go. But imagine if that was a second quicker. They're TPing on his TP with the Fiend's Gate to then get the kill. It was like seconds away from such an epic play. Clinton's they're still thinking perfectionist though. What he said was, they should have gone the second they saw them like TP. I mean, they were 1.5 seconds away from greatness. It was so like, but it's not great unless it actually works. It wasn't. No, unfortunately, but the thought process was there. How dare they take 2 seconds to think about it? And I'm just going to say before we go to break, the Miposhka's play where he managed to static storm a blinked Beastmaster before he could even press Raw. That's Nisha we're talking about. Yeah. That was insane too. Like, there were so many great moments in this game. Such a cool game. And the fact that Spirit are making these cool plays under Liquid making such like we're talking about Spirit making good plays and they lost the game. That also means Liquid made so many better plays to win it out. So fair play to Liquid, of course. I just want 3 games. I said that before. Yep. Please, Richard Lewis, do everything in your power to make this a 3-game. I'll try and manifest it for you. Thank you very much. But for now, I must manifest the break. But when we come back, we're going to have more excellent Dota. So make sure you join us.
The new breakthrough and innovative phone with 1xBet app. With 1xBet app, you can register and start betting in just one click. Intuitive interface and thousands of sports events every day. User-friendly app. Big wins, fast payouts. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you. Gamers, hybrid workers, artists. Backing your every move. It's time for another round of Guess the Voice Lines. This time here with Saberlight from Team Liquid. Saberlight, how are you feeling about some voice lines? Amazing. Excellent. I can't wait. Excellent, that's the kind of enthusiasm I like to hear. How are you feeling? Do you, when you listen to the game, do you listen in English or? Yeah, sometimes I do when someone spam voice lines. You feeling confident? Not really. Excellent stuff, excellent stuff. Yatoro, you ready to guess some voice lines? Yes. Excellent, all right, pop on your headset. And let's listen to the first one. So, do you know who this is? Not bad. Pooch? What kind of hero do you think it is? Maybe X? Not bad. That is Ursa. Who is it? Ursa. Ah, okay, I see. It's Ursa. Straight off the bat, and absolutely correct. Yes, that is indeed Ursa. Ah, Ursa. I see. Yeah. We only lost because my whole team are noobs. Wait. I know this. It's Tidehunter? No, not Tidehunter. We only lost because my whole team are noobs. It's Troll Warlord. It's not Troll, right? Yeah, it's Troll Warlord. What? Troll Warlord. I don't even need to hear the whole thing. No idea. No idea. Okay, it's Troll Warlord, that one. Yeah. Does that make sense now? Yeah, I see. I drink your milkshake. It's Gunka. No, not quite. It's Tidehunter. No. Not Tidehunter. Wait. I drink your milkshake. Oh. Razor. Is Razor? Razor. Okay, that is a Razor. Yes, it is indeed a Razor, his level 30 line, which I imagine you've heard plenty of times from certain players. Yeah, it's always Crystallis and Amar spamming those, so it's a bit cringe at this point. But... Blink dagger. I think it's Techies. Techies? Blink dagger. Okay. It's Tinker? Ringmaster? No, not Ringmaster, no. Someone is screaming clearly. So that's Bane. When he gets Blink Dagger, I would assume. Ogre? No, not quite. No. All right, I'm gonna give it to you. It's Bane. Bane? Yeah. Bane. Bane, straight away. How did you know? I don't think I've ever seen you play Bane. I'm just playing a lot of Dota with a lot of heroes, so I know, I guess, every single voice line. Every single voice line. All right, let's challenge you then. Check it. Yeah, let's check it. It is in fact Bane. Yeah, actually, I see. I need gummy vitamins.
Undying? Yeah, there we go, there we go. All right, good stuff. No, I'm so bad. Maybe, but you were fun. We enjoyed playing with you a lot. Thank you very much, Whiteman. Thanks for playing, and yeah, good job. Undying. I mean, what can you do? Well, he's just too good. Yatoro, 5 out of 5. Easy. All right, we'll have to come back with some harder ones for you in the future then. But yeah, 5 out of 5 straight away. Well played, and yeah. Thank you. Gummy looks a lot like the gummy worms you get in Halloween. This is different, though it's healthy. I don't know. Can you think of any hero which might enjoy gummy vitamins? Can you think of any hero which would enjoy gummy vitamins? No, that's fair enough. That's very fair enough. It is in fact Undying. That's all right. That's all right. I mean, this was a tricky one for you, obviously. You know, it's a hard one. So yeah, well done either way, and thanks for playing. Okay, this is my signature hero, Undying. So that one I would know from a mile away. Absolutely. I mean, why is Undying your signature? I haven't seen you play it on Liquid yet. Yeah, because they don't want to let me, because it's like too free. I tell them let's go Undying, and they're like, no, we need to make it like at least a little bit fair. But don't worry, it's coming one day. I'm looking forward to it. Saberlight, thank you very much for playing Guess the Voice Lines, and yeah, congratulations, 5 out of 5. Thank you, thank you. What can I say? I'm just goated with the juice. All right, welcome back. Spirit and Liquid already delivering a great series for that game 1. We're going into game 2. Draft has started. We said right at the top of the pre-show when we were setting the table, we said that you will not see drafts that go, meh, slight adjustment, meh, little change. We're going to see something drastically different, right, T-Guff? I hope so. And but if we look at the interview, so I just want to reference the interview real quick. Oh yeah. Saberlight said that, you know, Undying's a free win for him. It's free, that's why I don't get to play it. I just double checked his stats. Liquid have allowed him to play it twice. He's lost both times. Well, so he just want to, you know, fact check his interview. I know, you're going to join the Washington Post now. A little bit. I can't wait. I'm going to write an article. Yeah, live fact check exactly. by T-Guff. Yeah, that's fine. I just I guess. But maybe we do see the Undying. No. I wish he was in the meta. I love that hero. Better question is, are we going to see the Ember first phase again? True, the first pick. It wasn't even first phase. Yeah, it was first pick. But Liquid's first pick now. How? Imagine if they just go, you know what? If you can do it, we can do it too. If there is a player that could do it, though, it is Nisha. Yeah, it is. I mean, yeah, I don't know. Like, I feel like there we go. It happened. Oh, the Beastman. I'm just sitting in like awe a little bit. That like, you could first phase an Ember, give the Beast, and it can go that poorly. So I think you definitely do have to ban that Beastmaster. Nisha is kind of like showing us new things that can be done with this mid beast, even though we've seen it a lot. So he's very comfortable on it. Get it out of the game. But it does mean we're going to see Tiny potentially get through the phase. I'm trying to think what else is super high value. For me, that's the one that really holds. I mean, I'm calling this a 2-0 if assuming Spirit takes Tiny mid versus an Ember late pick. But that's like. But Liquid has first pick, so I'm saying like Liquid first pick Tiny. So we got. Yeah, I'm calling a 1-1 if Liquid first pick Tiny. There we go. Okay, cool. I mean, they might. It is what they first picked so far. They first picked Tinker, that's gone. Beastmaster, gone. I mean, we might be getting the 1-1. Based on fear. Based on my predictions, yeah. Well, it's specifically Tiny versus Ember mid. So I'll put that caveat in there. Okay. But they're thinking about it. Do they want to maybe AA? Is there any value in a Sand King? Yeah. There's always value in a Sand King. The value of Sand King is he always gets his farm. It doesn't matter. And they're going to go with the 1-1. Hold. Just kidding. Hold for the Ember. Hold. Yeah, hold. I think the main thing for Spirit, though, is the adjustment in draft will be maybe 1 or 2 like concept tweaks to change the pacing, but your lanes just have to go better. Like, yeah, for sure. I think the heroes that they had, they probably played a better laning phase. I think it was just how Liquid overlapped their heroes nicely to make early twin gate moves, the balls. Like these are things that you do expect, but when they happen, it's like you just lose track of how quick the game's going. They go for the Monkey King. This is a Laurel special.
very good versus Tiny mid as well. So more of a punishing route. But very volatile too. Like Monkey King is always a volatile hero. Radon can also play it, also known as Yatoro. Yeah, very good hero, but I would like Liquid now to ban out Centaur and offlaners that you can pick blind. I think if Spirit can hold the Monkey King flex to the end of the draft, it will put pressure on Liquid to go, is our Tiny mid? If it is mid, then we are going to put it into a potentially somewhat losing matchup where, sure, Tiny of all the melee heroes can at least play it, but they do just instantly ban the Centaur. So they do identify the fact that Spirit would like to get an offlane pick here. And there's that Tiny win rate that we were talking about earlier as well. Yeah. I mean, they showed it earlier as well. Mickey's 2-1 on the hero, and Nisha's 0-1. So they found some success so far on Mickey playing it. So it could very likely be in that position. And yeah, Collapse, he has not had the biggest hero pool this tournament. Like, lots of Bristleback, lots of Centaur. Bolters are banned out. I mean, he liked playing the Underlord as well. I think the other picks that he has, such as like the Viper, probably are very situational, as well as Darkseer. Also Medusa ban. Very scary hero for Spirit to play because they do play it on 2 roles. I mean, Yatoro is the best carry Medusa right now at the tournament. Him and Satanic maybe. It feels like they are protecting the Tiny going to the carry role, right? Because when you think about the flex of Monkey King, I think putting Tiny in carry and just picking a different mid, it kind of takes away a bit of that draft value from Spirit. So, okay, congratulations, you maybe are moving this hero around, but we just don't care because we're forcing it on you. We're kind of forcing that flex. Yeah. And they banned the Darkseer from Spirit. Yeah, they're really targeting Collapse here. A lot of these bans. I mean, I guess this is a Saberlight hero, but Collapse's hero pool is diminishing very quickly as this draft is going on. So with that ban, it makes me think, I don't think you just ban a random Darkseer if you plan on Monkey carrying. I think later on the little bit later, maybe not this pick. The next 2 picks, they're going to consider getting a Yatoro hero. I'm just curious on why they Darkseer ban just this early on, if you don't have a plan. I hope they have a plan, at least. Yeah, I mean, I'm just trying to see what the plan is. Clearly, they do have a plan, but I'm trying to, like, decode it. I mean, right now, Spirit's just showing nothing, right? Like, we can talk about Monkey in multiple places, Ringmaster at strength, but, you know, fundamentally, like, they have good lanes, they can play the map, they're aggressive. We want them to have better lanes because they struggled in game 1. And for Liquid, they now have access to a lot of the 5s that they've been utilizing so far in their run. There's Silencers still available. They've got Tiny. Sure, they can still put the position for Kotal in play. Like, it really depends on which type of game Liquid want to play, but if they want to play quick on the map, they'll go Kotal. If they want to secure the team fight, they go Silencer. And if you want to counter the Monkey King, you can also pick a Phoenix, which Insania has played already. One of the harder counters to a right-clicking hero. Like, there's so many options for Liquid to go down, but because Spirit have only shown, like, you could argue the more stable picks that have life in any lane, Liquid, by presenting those counters, will showcase, like, this is how we're going to play it. So they are opting for the team fight route with the Silencer. Again, we already listed that there were multiple paths. And now for Boxy. If you are to put the Tiny flex alive, we pick the position 4. He's been playing a bit of Wind Ranger. Yeah, Wind is fine, Dark Willow's fine. Additional control, I think, is the main thing. Yeah, for sure. I mean, I think when you're playing versus heroes like Monkey King as well, and your support like Dark Willow or Wind Ranger, it could be nice, but they're going to go more aggressive. Like, I think this is going to make the Monkey go mid now. I feel like there's no reason to not put Monkey mid the moment you see a Storm. Storm is pretty good in-game against the Monkey, but the lane is pretty Monkey favored. I like how often on a draft you talk about, like, flexibility, you know, trying to hide things, you know, but here, Liquid's like, our Tiny is the carry, our Storm is the mid. Silencer, of course, is an excellent combination with both these heroes. When they enter the fight, they want that additional layer of protection to ensure they do the damage. You know, iconic combination. So the first 3 picks are very good, but it just tells Spirit exactly what the draft's going to do. Yeah, I think you pick an offlaner here, right? You know, it's you see the safe lane. Tide comes to mind, right? You're playing versus Tiny Silencer. That could be really good. If they want to go back for the Underlord, I'm fine with the Underlord. Yeah. I mean, Silencer is a relatively low, like,
damage laning hero, because like if you get glaive level 1, you can bully a little bit, but then if you go for your arcane curse, you're hoping for more levels, and the lane isn't great compared to how easy Jakiro or Warlock or Ringmaster, how they play the lane. And now Spirit with the Tusk, if that is your position 4. Yep. Silencer steps up. Saving heroes. Yeah, 2 saving heroes, correct, but also it's just strong, aggression. You can get kills. A Ringmaster kills in lane. Tusk gets kills in lane. Yeah, I definitely think it's more for the kill aspect than the save aspect, because currently you're not saving from anything. In fact, the save is not good versus Silencer either, so they want this in a more aggressive approach for sure. So do they give Radon the overall last pick, or does he gobble up on a Terrorblade or a Morphling right now? Yeah, part of me actually enjoys the idea of just picking your carry, right? You already see the carry matchup, and it then gives you more time to give Collapse the 1v9 offlane. Yeah. I think they made an adjustment from the last game and be like, you picked a really early TB. We quote unquote countered it. It still carried the game. Some of these carries are just so good that you're not going to find that niche last pick that's going to out carry just an early phase Terrorblade. So they're going to take it now. It is now up to them to try and counter this hero. It just does leave some potentially interesting options. I mean, you have to get them from your offlane now, right? And we saw last game, maybe they just take the Underlord this game. But they're going to go with the Brewmaster. This hero does dispel illusions, which is okay. But it isn't a hero that's like deletes Terrorblade from the game by any means. No, but I think at least how we saw Saberlight play the Brewmaster last time was he pushes the hero to limits, he forces TPs, he's like baiting people out, and in that time, your Tiny can get his farm, Storm can farm the extra jungle camp. There's no expectation of we have to play around the Brew because he's going to be so chaotic by himself. The difference though is Liquid, they aren't as aggressive. Like when you think about the last game, they were killing it every lane, they were twin gating, getting kills. Silencer needs a bit more time to do that, I think. But the Magnus is still there. It is. The classic. I mean, I gave up hope on that one. Like they just don't want to play it. You always just want to see a run back a bit though. Like it would be nice. Magnus, you know. At least once per tournament, of course. Yeah. We're yet to have it at this tournament, so I can see why you're hoping. Yeah, and Liquid determined that they're respecting the flex of Terrorblade going to collapse in this game. Seriously, is there an offlane that like just doesn't really care about global that they could take care on Spirit? I think Tide looks pretty good. Any tanky aura buying type offlaner, the Tide, the Underlords, they... What about Sand King? For what team? For Spirit? Because like most games I've seen this Brewmaster, when you get this Ags on Sand King, it just deletes every single brew. You're going to lose the lane for sure, but I mean, it's either Tide, Underlord. I'm throwing Sand King out there just because I've seen so many games now of this brew using Split into Sandstorm and just it dies. So, potential option, but lane is very, very weak. Yep. It does give it like explosive damage into a Silencer because like if you jump a Storm, like Tusk +1 offlane hero, you put that hero to half HP. Even if you global, it doesn't really matter because you've done your kind of initiating factor, and now you're surviving with global rather than killing. So maybe it could be an option. I mean, I just think if you have a Monkey mid and a Terrorblade offlane, and you have another carry, it's a bit of farm. Yeah. How do you play the game? I would like to see Liquid go for Snapfire in the 4 position. Like Mortimer Kisses into Monkey and Terrorblade is absolutely devastating. And you've already lost your Willow, and you've lost your Kotl. Kotl would have loved to buff up their heroes, so great bans from Spirit, but high damage 4 position, that brings a little bit more life to the early game, is what I want to see from Liquid. Hence why Snapfire. But maybe Windrunner for the power shot. How's Snap been doing at the tournament? Ooh, not very well. Because we've seen it in mid, Malrine. Oh yeah, this is not a mid one. Yeah, I know, so discount that, obviously. Yeah, the mid Snap is a little too adventurous for me. Yeah. Like 40% win rate, but this is a stable pick. Yeah. I mean, as a support, you're playing versus Terrorblade Monkey. A lot of the times you like to feed off supports. This hero doesn't die very much, just because you do have that ability. Execute is always going to be good, and a little extra control never hurt. Just down with the bans, Liquid have been banning carries. Yeah, I mean, because they want this Brewmaster versus a Terrorblade match. Yeah, they want. So you're okay. Yeah, so. They think they ban the carries that are good versus Brewmaster. But I'm afraid if Liquid are going that route, though,
and Spirit are going to go ahead and throw this terribly into offlane. If this TB has a bad game, Monkey gets rotated on once or twice, the game's just over because Radon is just going to farm, and then he's going to have no playmakers on his team. So it'll be very lane focused if they go this route, which I'm not really a big fan of. Sure, it's a good Lifestealer game, but just shut down the mid and the offlane, and Lifestealer's just going to walk around and be like, what do I do in this game, guys? See repeat last game Liquid have that laning edge because their heroes naturally like to be a bit more aggressive. Brewmaster of Split, Windrunner, and Tiny in tandem with Power Shot, Avalanche Toss, you get kills, even the tree because you're a carry. But Liquid could be the winners of the early game, control the map, but then have to deal with the eventual scaling of a Spirit. I'm expecting Spirit, even if, yes, they're farm heavy, I still expect them to have a couple fights in them to then turn the game around. But early game feels Liquid, mid to late game feels Spirit. Bold claim here. I said it could be a 2-0. It's going to be a 2-0. I think Liquid's taking this one. Nisha, I think he just has way too free of a game on a Storm Spirit. We've seen this hero pop off. It's looked too good. Team fights. You've got the lockdown. You have the global. In the early game. The Sunders will be a hard time coming out. You need Mantas to get that. When do you buy your Mantas? Late game. I feel like it's going to be a little... Okay, so Sprint Liquid can do draft by Jay Ledo. Jolo Kuma Yoda, can I leave? Or drafted PG now. I still are doing it. Demand draft my piao. Yanjilu. I can't coach interview Lamatin. Cái đó là coach interview. Indeed we are, yeah. So, Silent, game number 1, a little bit tough. I think the early game didn't go too well. Have you adjusted for that in game 2? Yes, first game was really rough lane stage. If we could do better, game would be much better for us, but we didn't. At least we couldn't do better at lane stage. I think very weak lanes was second game stronger lanes but a lack of early game also. I feeling like we need some farm with heroes too. Yeah, do you think Liquid's going to give you that? Do you think you're going to be able to get there? I don't know. I hope so. That's a little concerning. Well, what about the Storm Spirit here then? What answers do you have for the Storm in this game? Because the analysts are a little worried. Storm hero. I think we will pick it a little bit early. Early and we could get better heroes, I think. Not sure we did the right choice. Okay. Well, I've just been informed Miposhka just got first blood. Anything to say about that? Miposhka got it? Yeah. Oh, what nice one. Nice, excellent. All right, let's go watch the game. We'll throw it to the casters for game number 2. So stupid. I'm so stupid. Ooh. Nisha Stone Sprint. Kuma ပဲလောကကြီးအေးချမ်းဖြစ်သွားတော့ဘာလို့ခုမှစားနေရလဲဆိုတော့ဘလို့မှမစားနိုင်ဘူးပြသေးတာခုတော့ပူလောင်နေရယူမအေးချမ်းအဲကိုလေးနဲ့ဗာလေးညာလေးနဲ့ဘွာကြီးကခုမှစတာရပြီးညတနားရီလောက်ထိဒီညနေတို့နဲ့တနားရီလောက်ထိသွားပုံစံရကောလာရရတယ်နော်အေးစေးရအဲ့တော့ Stone ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင် Stone အမြင့်မှာကျွန်တော် Monkey King နဲ့အဲ့ Love Monkey King နဲ့Nisha အရင်ကြီးတော့တာရမယ်မထင်ဘူး Duration 40 over baby
ဖြစ်နိုင်တယ်ဟုတ်တော့ Light Stealer နဲ့ Monkey King တော့ကြာမှာပဲဟုတ်တယ် mouse တွေပါဝေးမှာထားရအောင်ဟောလဲတော့ဘာဖြစ်မှာဆိုတားပါဦးတိမ်ဆိုးမလားစားရတဲ့ပွဲပြတိမ်ဆိုးရင်စိတ်ဆိုးရပြီတိမ်ဆိုးဆိုရင်စက်စားမှာလောတယ်မဲ့မလောကနေရှောက်လိုက်တော့ပြေးတယ်အားရပါတယ်မန်ကြီးကStone against MK ဘာမှပြဿနာမရှိတော့ဘူး AC ပဲတယောက်တစ်ချက်ပဲနေရှာနေသူကြားသလောက်တော့ဖြဲရတယ်ဗောနော်အဲ့တော့ခုနောက်မှာ Stone gain တွေကတာရများတယ်ငယ်တော့လေအဲ့ဂိမ်းထဲမှာထိုင်ရဘဝကိုပြန်သတိရတယ်ဟုတ်တော့အဲ့ချိန်ဆိုခေါ်သိဖို့စားလိုက်ပွဲကြည့်လိုက်ဒီပြန်ကနေရရင်Dota 2 launch ကနေပြီးတော့လောင်းထားလေးပြန်ထုတ်ပါအဲ AC ပဲတရက်တဲ့နိုင်3000ခင်မှာမင်းမဟုတ်ဖို့3000နဲ့ဂိမ်းထဲမှာတနေ့ကုန်နေနိုင်ဖို့တော့မလွယ်ဘူးပါဗျာဒါပေမဲ့နေခဲ့တာငါတော့ roll ဆိုးရဲ့လောတဲ့ power shot ပြီးသွားပြီ rage လည်းပြီးသွားပြီဘတ်စကာကတော့ပဲ200နှုတ်400ဟိုဖို့က3000ပဲရတယ်အဲ့တော့အဲ့မှာရင်ကျောင်းသွားဖို့ပေးတယ်မဟုတ်ဘူးเนาะဂိမ်းသွားဖို့ပေးတယ်မဟုတ်ဘူးမဟုတ်2500ပဲကျဲတယ်ကွာအဲ့တော့သမင်းဖြူနဲ့ကျုပ်ကျော်သမင်းစီဆန်နဲ့ကျုပ်ကျော်ကအဲ့တော့900လားမသိမှတ်မှတ်ရ2000ပဲရှိရောတတိဖို့ကတွက်လိုက်1500ပါအဲ့မှာ Dota 2 launch ကနိုင်တဲ့နေ့ဆိုဂိမ်းဆော့ရတယ်ဟောမနိုင်တဲ့နေ့ဆိုရင်အဲ့ဒါခွေးဖြစ်အဲ့တော့ဘာလို့ကြီးရောက်နိုင်နေဆိုအဲ့နောက်ကနေပြီး4ထိုင်ကန်အများဆုံးတော့သင်ပြီးတော့များဘာလဲတော့ဂိမ်းနဲ့ရရင်ပထမဆုံးစဆူတောင်းတာဆက်မရပါသေးနဲ့ဆူတောင်းဆက်ရပါသေးမဟုတ်ကျွန်တော်တော့30အောင်ပြက်လာဒီကြိုက်ဂိမ်းနဲ့တော့မယ်မကေးပုံမှာချောရတယ်ဒီဘက် Spirit တောက်လျှောက်ပြင်းတယ်လော double K မန်ကြီးက easy ပဲလောတယ်တော့ attacking လောဒီဘက်မှာ Mickey နဲ့တော့ပြီးတိုးလာတယ်Colors နေတော့ tail blade နဲ့ရတော့လောတဲ့ ball story ပြည့်ရိုက်ထားသေးတယ် okay အဲ့တော့ inside ကထပ်ပြီးတော့ Spirit ထပ်ဝိုက်သေးရောနော် nice 7-2ရယ်Dire's top tower is under attack. ဘာလို့ရှိရအခုမှမတက်မလား Dire's top tower is under attack. Are scanning. ရှိပါ
BF မပေါ်လာတော့ BF ရှော့ပါ BF ပေါ်လာဖို့တော်တော်ခက် ကနကမှာတပွဲလေးစော့တယ်။ BF လုံးဝမစော့။ဘောင်ဒီပြတ်သွားပြီ။အဲ့တော့ Spirit ဘက်က82ရယ်နော်။အားလေးကင်းကတောက်လျှောက်ဖြုတ်။ရပါခုလောလောဆယ်82ဖြစ်နေ။သိစေပဲ။ Radiant's middle tower is under attack. ဒီဘက်လိုက် Vanguard Radiant are scanning. သူတို့နဲ့မှာ Vanguard တွေပါခံ Radiant's middle tower is under attack. ကဲလောတော့ Wukong Command အဲ့တော့ Save လိုက်ကိုဝိုင်းပြီးပြေးနေတယ်အဲ့တော့ရှော့တာပဲနော် Spirit ကဒီပွဲအဲ့မြောင်းနဲ့အားလေးကင်းနဲ့ live ဖြုတ်Game 2 Game 3 Spirit အဲ့တော့ဒီဘက်မှာကျတော့ Western Run ဘာညာသွားယူတယ်ဗောနော်အဲ့တော့ပွဲကအေးဆေးပါ Sprint လည်းဒါသူကသူ first time ကြီးရပါပြီအဲ့တော့ Yadro network ကြီးထောင်ထွက်အဲ့ဒီပြင်မှာ Saver လိုက်ကမွတ်တယ်ဗောနော်အဲ့ bro ကောင်းတာဟုတ်ထင်မကြီးပါဘူးကောင်းလောက်ကောင်းနိုင် Dota မှာပဲဘယ်ချိန်နေဖြစ်ဖြစ်ကမ်းပတ်နိုင်တဲ့အသင်းဘယ်ချိန်ဖြစ်ဖြစ်ကမ်းပတ်နိုင်တဲ့အသင်းလို့ Spirit ပဲရှိတယ်လောတယ်ရတော့ပြန်ပတ်သွားပြီဗောနော်ခုလောက်ပဲတာပါတယ်ခုလောက်ပဲနီရှာတောက်ချော်ကြီး snowball လိုက်လို့ပါဒီပွဲမက်ခေးတိုင်နေ pay fan อ่ะဒီကောင်နေ snowball မဲ့ line နဲ့မဟုတ်ဒီကွက်ကအဲ့ကြောင့်အားလေးနေရလဲပါအဲ့ဘာလို့ရောလဲမပေါ်အဲ့လာနေနဲ့ဖဲလာဖဲဘာမှမရတာနီရှာနေဆိုင်တယ် win play ဒါတို့ radiant နော်ပြောင်းရင်းသွားတာနော်အေးစေးပဲ Facebook လေးထည့်ပြီးလို့ဘရေသာမို့
Save like Prime Spirit ရှိသေးတယ်အဲ့ကြောင့်မလိုက်ဘူးအဲ့တော့ Prime Spirit ခွဲမှာမခွဲသေးဘူးအဲ့ Push ကလည်းနောက်မှာကျွန်တော် Infast နဲ့ဒိုးသွားပြီအဲ့ Nisha လိုက်တော့တက်တယ်အဲ့တော့ Yatoro range နဲ့တော့ပြန်တော့ပတ်သွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုထက်လိုက်first tank ကြီးရပါတယ် bro စိတ်မပူဟိုကောင်နေလောက်9ကောင်တက်လို့မရဘူးဗျာသမုံပါsmoke ပြီးတော့မင်းမှာချတော့ Spirit 3 man smoke တပည့်ဘက်ကမြောင်းနေတာတောက်ချောက်လိုက်ချမှာရရတိုတို့တာဝါရပါဘောနော်အဲ့ deny နဲ့ကောင်းလိုက်ကဲလောရစားပြီးသွားပြီတောက်လိုက်အောင်ဟုတ်တယ် Premier strong coffee ကိုအသက်ထွက်တယ်ပြအောင်ထုတ်ပြအောင်လေတော်ညာမို့နော်အဲ့ကောင်လေးတောက်ကောင်းတယ်ဗျာအခုလောအဲ့တောက်ပြက်Radiant's bottom tower is under attack. ကဲစောက်လည်းပြီးပြီတောက်လည်းပြီးပြီဆိုတော့ကျွန်တော်အိတ်ဖို့ပဲကြံတော့နော်အားလုံးပဲတက်တာပါကျွန်တော်နောက်နေ့မှပြန်တွေ့ပါဘိုင်ဘိုင်ဒီနေ့ပွဲပြရတော့ပါပဲ Radiant's bottom tower is under attack. အဲ့တော့ Ego Saver ရဲ့နောက်ကကျွန်တော် Shadow Blade ကိုကဲသွားတာပေါ့နော်မီးရလာပြီကျွန်တော် Ego နေနဲ့အဲ့ယုံဖက်တော့ Saver လိုက်နောက်က Radiant အဲ့တော့3 mat test mode တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ spawn နဲ့ချမှာပဲအဲ့တော့ဘယ်လိုသွားခြင်းလဲဆိုတော့စဉ်းစားမှာအဲ့တော့ Nisha နဲ့ပဲသွားတိုးမှာ Nisha အတူလွှတ်တာရယ် Oh break အများကြီးတော့အဲ့ချိန်စပိတ်သုံးတဲ့ကောင်လေးရှိအမြောက်ကတော့တဲ့ပေါ့တဲ့ပဲအော်ဘောလုံးဆက်လွဲသွားပြီပိုင်းနဲ့ဘယ်နေလဲစနေကနေနေပြီဒီမှာလေ Dire are scanning. ကဲလောလေ2 man smoke နဲ့ဘာလို့ကြောက်အော်နောက်မှာ Arctic Gas လောပေးပြီးဖမ်းတယ်အဲ့တော့ Global Silent ထပ်ပေးတာရယ်အဲ့တော့မြောက်ကတော်တော်ရွာနေဟိုဘက်တော်တော်မုန်းနေပြီအဲ့တော့ Yadro နဲ့ကျွန်တော် battery ကိုရောက်လာပြီပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့အနေနဲ့ကျွန်တော် Radiance လည်းပါတယ်အဲ့တော့ Open One လိုက်တော့ပြီးတော့ကျွန်တော် Inside ကိုပြေးပြီးတော့ခုတ်ထားသေးတယ် Inside down သွားပြီလောတဲ့ I shot snowball a saver like wall of punch နဲ့မိသွားပြီTP တဲထောက်တာနောက်မှာကဲ whisk ဖြတ်ရိုက်တာရယ်အဲ့တော့ saver like ပါထပ်ပြီးတော့ပေးလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်ကြောက်နောက်မှာ check ကဲ Radiant's top tower has fallen. တဲ့လောတဲ့ ball lightning ပြီးပြီးတော့ဒီကောက်ကိုပြေးဝိုက်ရယ်အဲ့ AC ပါပဲ separate ကဘာဖြစ်တော့ network ကပြန်တူသွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီနှစ်သင်းကြားမှာ network ပြန်ညီသွားပြီအဲ့တော့50 minutes အဲ့ဆက်ဖြစ်လာမှလည်းတစ်ချက်ကြည့်ရမှာ separate game တူတော့မရှုံးတော့ဘူးလို့ငါထင်တာပဲဒါပေမဲ့တော့မရဘူး Dire are scanning. Dire's bottom tower. I'm sorry
ဘာဖြစ်သွားလဲဘာဖြစ်သွားလဲမင်းညထိုင်ထားမလုပ်အောင် bro ဒီနေ့လည်းမလုပ်အောင်ကိုထိုင်ထားလုံနိုင်တဲ့ power မရှိပစ္စည်းပဲကိုလောင်းသမျှအကုန်နိုင်ကဲလောတော့ Nisha wish play နဲ့နောက်မှာခါရရှာပဲပြန်ထည့်မယ်နော်တဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့တိုင်နီနှုတ်ဝကြီးကတကယ်ကြီးခိုးဖန်းနေရနော်တိုင်နီနှုတ်ဝပြန်တက်လာပြီမခိတိုင်နီကဒါ win rate ကအခုထိမရှုံးသေးဘူးလားပွဲလာမသိဘူးတော့မရှိဘူးပြီးခဲ့တဲ့ Dreamly ရဒီကောင်တိုင်နေတော်တော်ကောင်းကဲတော့နီရှာကိုအိမ်မှုလဲအဲ့လောက်ကြီးတစ်စေးပဲမပါဘူးเนาะအဲ့တော့ Stone Spirit ကတော်တော်လေးဆိုးနီရှာ mana တော့မရှိတော့ဘူးဒါပေမဲ့ဘာမှလိုက်လို့မရဘူးเนาะအဲ့တော့ပွဲကပြန်ပြီးတော့တန်းရောပြန်ဖြစ်ဦးမှာဘာလို့ဆိုတိုင်နီရအရန်တာနေတိုင်နီဘွားရအေးဆေးပဲထိုင်နီနဲ့နောက်မှာကျွန်တော်မန်စတိုင်ဘက်ကိုပြန်ပြီးတော့လှည့်နေဗျာအဲ့တော့မစ်ခေးကိုလိုက်ပြီးတော့ shut down ချမဲ့ကောင်တယောက်မှရှိမနေဘူးအဲ့ဒါကြီးကတိတ်တော့မိုက်မနေဘူးနော်အဲ့ရာတိုရိုနဲ့ပြန်ရှင်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာလေဂိမ်းမှာတိုင်နီနဲ့ live stealer တိုင်နီပိုတာလို့ထင်တာပဲကဲတော့ရာတိုရိုကတိုလေးကြောတာဟိုဘက်တော့မီးတော့မယ်အဲ့တော့နောက်မှာကျွန်တော် range global silent ဒါပေမဲ့လေ range ဖွင့်ပြီးတော့မှ global နှိပ်လိုက်တော့ global နှိပ်ပြီးမှဆိုရင်အောင်ဝင်လောက်ကြတယ်လူကထက်လျှော်သွားပြီသိကြလို့မေးတာပေါ့ဟိုဘက်က9កောင်ဗျာဟိုဘက်က9កောင်ဟိုဘာဝင်လောက်ကြတယ်သားတို့ကတော်တော်ကြီးစင်မပြေဘူးအဲ့ဒါကြီးliquid က AC ပဲ split push နဲ့ကျွန်တော်ဒါသူတို့ timing game မှာသူတို့ပြန်စောင့်တယ်tiny late game stone switch late game နောက်မှကျွန်တော် saver light ဒီ late game ပေါ့နော်ဟုတ်တယ်ဒီပွဲက liquid ပြန်တော့ cap ပတ်နိုင်ဟုတ်တယ်9-5နေပြီးတော့ကျွန်တော်17-9ဖြစ်သွားပြီနော် orchid ကျွန်တော်နောက်မှ shackle bossy နေတော့ကျွန်တော် nisha ကိုပြန်ပြီးစေးရတယ်solo kill ကိုကြိုးစားနေတုံးစပရစ်ကို solo kill ကိုကြိုးစားနေရတာမဖြစ်နိုင်ဘူးဟုတ်တယ်2 CV လို့ခံတာတူတူပဲတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျွန်တော် network တွေအကုန်လုံးကကျွန်တော် liquid ပြန်တာလာပြီဗျာlive stealer နော် mana style BKB ကျွန်တော်တို့တည်လိုက်ရတယ်ရ just say mana style ရော BKB ရောဘာလို့ဟုတ်လဲ live steal ကိုလို့လားအဲ့လောက်အဲ့တော့အောက်မှာလည်းမခေဒီအန်လေးပဲကောင်တာဝါတော့ချိုးမနေနဲ့အဲ့တော့အောက်မှာ terror blade နဲ့တော့သွားပြီးတော့ညှိရပေါ့နော်အဲ့တော့ TB နဲ့မခေနဲ့ collars နဲ့အဲ့မှာသွားပြီးတော့တိုးရတယ် no way hey Evelus အဲ့တော့ toss ထပ်ပြီးတယ်နော် global silent အဲ့တော့ terror blade နဲ့ကျွန်တော် center လဲဖို့တော့တိတ်တော့ချိန်နေမကောင်းဘူးတော့ ball strike နဲ့ကျွန်တော်လောနေတယ်ခုံပြန်ကြော်လောတိုင်းသမားလုတ်ပြီးတော့ကျွန်တော် banner တွေအကုန်လုံးတက်ဖို့ကြိုးစားရမယ် banner တကောင်အဲ့မှာအဲ့ကောင်မသေးဘူးအဲ့ကောင်မတက်နဲ့အဲ့ကောင်မတက်နဲ့ဒီဘက်လိုက်တာဝါရဲပြေးသေးတယ်ဗောနော် Radiant's top tower is under attack. ရန်ကောင်းတယ်
cái rồi cho là Shirai PGLတက်ပြcái lỡ rồi Oppo lại đâu đấy rồi mấy khi nào rồi lại biểu lại xịt đấy thế lại khổ đó nó cái lỡ rồi ball lại nè lỡ rồi borders nè rồi mình push cả thâm yêu mi nó cho focus fire nó reflection infest rồi mấy cái ball strike rồi cho là Nisha này nó ok mà té đâu ok rồi cho concept that pause đấy mà là ok bao nhiêu show à vì rồi check nó có ai check rồi silver light của bạn thâm yêu mi đấy rồi đi fight rồi separate rồi cái có được fight rồi nó rồi silver light balance rồi thấp bio dây đây này sang này mà lé bị giờ đó má ra đi rồi ok mà thấp bị cho boxy đó mà vì rồi nó mà insan nha lại bio cô lô lại tao một chỗ ta đấy đấy mà này giờ đó này nè ấy damage đại nhiều mấy blue share mà đấy à thì ngã vào tim em rồi bị thì lỡ mà pa đấy thì giờ cái mà tu lên mi nó chơi mà đi câu à rồi quá biết một chỗ đâu nó cho silver light của PM biết tao đấy quý ông mà nó bao bio biết rồi nó Mickey Avalanche nó mà toss nát chết đấy mấy mà vậy có là story đâu mấy mà vậy kìa triple key ultra key biết đâu cái gì free biển bro cho nó giữ chứ mà biết đấy cam alo Facebook mà bro mà chỉ này đi mà là lên biểu công ty hiểu á đi đâuပြန်ပြီးလဲလို့တယ်သူကတော်တော်တက်နေတာဖြုတ်ခံလိုက်ရတယ်နီရှာကတော့မှကျွန်တော်နီရှာမန်ဒစတိုင်းနဲ့တားတယ်နော်โอเคဒီများတွေကโอเคကို EU ဝင်နဲ့ရှောင်းဒီကောင်ကမန်ဒစတိုင်းနဲ့ခိုင်ရရှာအဲ့မထဲညမှာလည်းထဲမှာပါနော် plus မှာတဲတော့လည်းရcái đó là separate này cho full mass smoke hey BK avalanche bí qua bí treo bên đầu đó sao này đấy nó nó balance strike nó snowball này biến như gì đấy nó global sign mà thấp bí đấy nó force để kê ra đâu mà nó send nó biến lé rồi giờ nó commentary hey nó spotlight thì mà thắt chặt bí đấy nó xếp vào cái banner này cô đúng không so em chứ mà banner đó có đúng banner fire banner bí qua bí death card có show vào đấy nó reflection nó check cái có lẽ là mỹ chứ vậy rồi cho send nó lé lại rồi đi mà lé đi quý wall punch wheel of wonder nó cho little water cho mấy cái kiểu bí cho focus fire box bí thầu đó nó send nó lé bí ra đi ấy rồi radiant band này giờ nó có nhiều tool đây mà nó check cái có lẽ của thép bí này mà nisha có lẽ là thép bí đó qua đấy rồi giờ nó lấy này mà bé có lấy nè rồi em thấy nhau lấy này rồi full stand là không có thép bí ấy radiant này lấy band này mà nó mới chỉ nó check cái đó range này nó biến nó đâu đó về mà em thấy nó có đó qua bí anh đi bắt chém mà cho borders rồi lấy gì là teleport nisha biết rồi ai giờ mà biết được luôn tại vì mà free và thao đấy nó open lấy được tàu đấy nó bossy đã được range long right diamond nó rồi check cái nó range này sau này đó cả anh nó mà infest trên heavy ra thì giá nó có này về define tất là lại không là rồi có nó chi về hồi chiều rồi mà chạy có ý nữa 야 버스야 너 BKBပြန်သွားမှာနော် BKB ရဲ့အဲ့တော့နှိမ့်ဆိုင်တယ်နောက်မှတော့ဒါ MKB ပြန်ပြီးတော့ထည့်တာရယ်အဲ့တော့ Monkey King နဲ့နောက်မှတော့ BKB ပဲပြန်ထည့်မှာနော် BKB no fire
ဒီညဒီပွဲအဲ့လောက်မဟုတ် Perry Vision နဲ့ Aurora နဲ့မှတကယ်ရက်ကွက်ပွဲအဲ့ပွဲတကယ်ကျုံးမှာပေါ်လေးကအားနေချဖို့စဉ်းစားတယ်ဗောနော် Aurora ဘာကောင်နေအဲ့ပွဲစောင့်အဲ့ပွဲတကယ်ကြည့်လို့ပေါ့ဒီပွဲလည်း Game 3သွားမှာနေတယ်ဒီနေ့ညမိုးလင်းမှာမိုးလင်းမယ်ဆိုပေမဲ့ဒီပွဲပြီးသွားရင်ခု10 နာရီမလား10 နာရီဆိုတော့နောက်ထပ်1 နာရီဆို17 ခွဲ12 နာရီလောက်မှာဟိုပွဲစမနက်3 နာရီလောက်ဒီ1 နာရီကျရင်မီးပြက်ငါအမောင်ထဲမှာဆက်ပြက်ဘို့ဒီပွဲမှာ Monkey King impact မထွက်ဒီကတ်Game 2လားဒီကွပြန်နိုင်နော်ပြောရင်မထွက်ဘူးဒီပွဲတွေက upper bracket ဒီနှစ်ပွဲ upper bracket ဟိုအားပေးရမဟုတ်ဘူးဒီတိုင်းပဲဒီကောင်းနေကစားကြိုက်ဟိုတွေကအိကမဖန်ပြောရတာကွာအသက်တော့မထွက်မျက်ရည်ပဲထွက်တယ်အိကမဖန်တွေကလောတဲ့ Maggie ကို SKR ပြန်စီထားတယ်အဲ့တော့ရထရိုးလိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော် range နဲ့လိုက်ခုဖို့တော့ကြိုးစားတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် save လိုက်အဲ့တော့နောက်က spotlight တွေကြားရတော့ပြေးသွားကစားနေနေကတော့ဝင်းနီရှမန်အသိတော့မကြမ်းတော့ဘူးဒါပေမဲ့နောက်က shot ကတော့ snowball အဲ့တော့ Maggie ကိုကျွန်တော် infast နဲ့ပြန်တော့ထိနေနေတာရဲ့နော် electric border ဖြတ်ဆွဲတာရဲ့နော် snowball ကဒီဘက် bonus strike နဲ့ထဲဝင်ဝိုင်းနေရထရိုးတကောင်းလေးခုကတော့မရောက်ဘူး9ကောင်ကြားထဲမှာအဲ့တော့နောက်ဆုံးတော့အင်သန်းကြောင့်ပဲလိုက်အိမ်နေပဲမင်းရလေရထရိုးတယောက်လည်းဘာမှလုံးမရတော့ဘူးနောက် shackle ထပ်မိသွားပြီအဲ့တော့ ball light နေတယ်အဲ့တော့ရထရိုး electric border ထပ်ဆွဲပြီးတော့ရထရိုးကထပ် short သွားပြီနော်မရပါဘူး liquid so strong အဲ့တော့ color toss အောက်မှာကျွန်တော် short သွားပြီ make it trouble key coffee လားကျွန်တော်ဘူး yeahဒါပဲနိုင်ဒါရမနိုင်တော့ဘူးပိုးသက်နှစ်ကြောင်နဲ့အောက်ပြေးဆင်းသွားတယ်ဟောဟုတ်ပါနော်တကယ်တိုင် share လို့Hello, Fortas. Me pushka glimmer kick TP. Then digwa me kita ni thasa nisha ya pulo ni dalalo. Bit different တော့ဖြစ်နေတာဗျာသိလား Monkey King နဲ့ဒီ Stone Sprint နဲ့အသုံးဝင်တဲ့ဝင်ပုံဝင်ချင်းတော်တော်ဆိုးဆိုးရွားကွာဒီ Colors နဲ့ Saver လိုက်ကောပဲရတော့ဘာမှလုံးမရအောင်အဲ့တော့ Mickey Mega K ဒါပေမဲ့ Mickey Tiny Family ရောကျွတ်စင်မကြုံကောင်း6တော့အဲ့တော့ Wall of Punch အဲ့တော့ Okay Global Silent တော့ Ghost Scepter Hey Balance like Ghost Scepter I like Stone Sprint 我哋阿拜到啲 plan 啊，嗰度話，阿拉人嘢講到嚟話，嗰度 global sign 俾嚟喎 ，global sign 俾嚟，乜嘢細高佢嚟 ，debuff 我講唔出嚟喎，咩 global 俾嚟都係話，非得嘅咩 call 樣 ，right？ go 十單嘅 A 話啩。
Nisha မင်းတိတ်လို့တယ်လို့မင်းတိတ်လို့တယ်အာတီယာအဲ့တော့ MK နောက် open wall နောက်က toss ပြန်ပေးတာအဲ့တော့နောက် check ကထိသွားပြီနောက် ST up အဲ့တော့တော့ law တွေ BKB တော့ Woko command ဒါပေမဲ့ Woko command ကြားတယ်ဘယ်သူမှမကြောက်ဘူးမင်းတို့အဲ့တော့ခုရောက်ခွန်းတာတွေဘာကြပေးလိုက်မယ်လေကျွန်တော်လူကိုတောက်ရှော့ပဲ Nisha လိုက်ပြီးတော့ပြစ်ထားတယ် make it double kill အဲ့တော့ infast နဲ့ဒိုးရတယ်အဲ့တော့အဲ့နောက်ကိုလိုက်လာတယ်အဲ့တော့ full step နဲ့ပြန်ပြီးတော့ကယ်တာဒါပေမဲ့လေ colors reflection ဒါပေမဲ့လေးပေါ်တင်သွားပြီးပြန်ကြလိုက်ရင်သေပြီပင်းကြောင်းနေလိုက်ပါပင်းကြောင်းလေးနေလိုက်ပါအိုးအေးရောခုတေးတော့နိုင်ကင်းပြောတာဒါတို့ဘာရှော့ကမင်းကဘိုင်ဘန်နဲ့ပြီးရောကြီးတော်သေးဒီပွဲနှစ်ပွဲလုံးက spirit ကြိုက်တာကွာဒါပေမဲ့ challenge ခေါ်မဲ့လို့မရှိဘူးနော် challenge ခေါ်မဲ့လို့မရှိရဲ့အတွက်ငါဘွားကြီးကဆိုရင်ဖြင့်ခိုင်ထမလုပ်ရပါကြောင်းဟုတ်ပဲဒီ4တက်အန်နော်အောင်ကြတာအဲ့နာမလို့ဟို AC ပဲအဲ့ Aurora Perry Vision Game 1ကို Perry Vision နေမယ်ဗျာဘလိုင်းကဲလောလောတယ်ခိုင်နာလှုပ်ချင်လို့အားလို့အဲ့တော့နောက်မှာကျွန်တော်လူရှက်ကဲအဲ့တော့ GG အဲ့ပါနေသေးရဲ့ပြီးရင်4နဲ့ liquid ပဲထည့်တယ်နော်ဟုတ်တယ်နော် liquid 3သားနဲ့ 1.5ဟာအဲ့ငြိမ်ပဲဗော 1.5 level AC ပဲတန်ထိုင်တော့ပဲအဲ့နောက်ပွဲလည်းမြောက်တော့ perivation ပဲနိုင်ပါကျွန်တော်ကိုကြိုက်တာဟိုကောင်းနေ overall အဲ့တော့ပွဲကနောက်တော့မိနစ်20လောက်နေပြန်စမှာနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ10နာရီ30လောက်ကျွန်တော် live stream ပြန်တက်ခဲ့ပွဲစီစဉ်ဆိုင်ပြန်တက်ခဲ့ဘာမှလုပ်စရာမရှိတော့နောက်လည်းကြားတယ်မရှိတော့AC ကိုBlow the man down. See you next. Bye bye.